Marabagas ma hita, asa tamulai. Nang songon i pengurus na sian Jakarta Pusat. Tu bagas ma hita, tu bagas. Ai habegean do tu luar? Hah? Daong. Boboloton i iteriaki aja. Di pardalanan Jesus di jolongku, holong di tanganmi manogu au. Nang di ngolungku Ho do sombaonku. Jadi asa tapahohom, naeng mulaianta nama acaranta. Mauliate. Horas ma di hita saluhutna. Di hamu angka damang dainang, hahaanggi pinaribot, hita nuaeng na marpungu di inganan on, i ma di partangiangan bona taon keluarga besar Marpaung na adong di Bogor dohot na humaliangna on. Andorang so tamulai dope partangiangan bona taon on, asa tajagahon be ma rohanta, asa mardalan di bagasan hahohomon partangianganta on. Jala angka penerima tamu na adong na di pintuan, molo adong angka na naeng masuk, asa dipaingot ma, asa masuk ma di bagasan hahohomon. Ala partangiangan bona taon do on, pinasahat ma hata horas-horas tu hita saluhutna. Selamat taon baru ma di hita saluhutna. Partangianganta di bagasan sadari on i ma na mambuat tema sian 1 Tesalonika 5 ayat 18. Mandok mauliate ma hamu siala saluhutna, ai i do dipangido Debata sian hamu marhitehite Jesus Kristus. Marhite tema on tabuat do na gabe subtema, i ma asa lam mananda sude pomparan Raja Marpaung boru, bere, ibebere na adong di Bogor on, mananda jala marroha mauliate di basabasa ni Debata. Antong tapaihutihut ma annon angka acara na adong di hita. Di na manopoti dosa annon di nomor 6, angka ende i, langsung ma annon taendehon, ate. Dung jolo dibuat parmusik annon tonna. Jala angka hatorangan disi uluan i ma, U i ma uluan, i ma hami, H huria, i ma holan hamu, jala S sude rap manjaha hita manang rap mangendehon annon. Asa masuk hita tu partangiangan bona taon di bagasan tingki on, taungkap ma rohanta, tahapahohom ma rohanta jala tapasahat ma dirinta tu Debata, martangiang ma hita di bagasan rohanta be. Amen. Huria ni Tuhanta na hinaholongan di bagasan goar ni Tuhan Jesus Kristus. Marpungu do hita sadari on mamuji dohot pasahathon hamauliateon ni rohanta tu Debata parholong roha i. Na tarjou do hita sadari on marpungu jala marlas ni roha mangkalashon taon 2022 on. Antong sian songon tanda las ni rohanta, tapuji ma Ibana di bagasan las ni roha sian Buku Ende nomor 565, ayat 1, 2 dohot 4. Di na bisar. hamu jongjong. Marhitehite goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Parbadia na tumompa langit dohot tano on. Amen. Ai munsat pe angka dolok jala humuntal angka robean, alai anggo asiasingku na so tupa munsat sian ho, jala padan ni hadameonku na so tupa humordit, ninna Jahowa siasi ho. Martangiang ma hita. Ale Jahowa Debata Amanami, sitompa jala siramoti hami. Di Ho ma pujipujian, hasangapon, hamuliaon ro di saleleng ni lelengna. Tama ma hami tutu mandok mauliate di bagasan las ni roha, marningot saluhut asi ni roham dohot denggan ni basam na patariparhon hami tu taon 2022 on. Ho do na paluahon hami sian ragam ni angka parmaraan, jala na mangalehon ragam ni pasupasu di saluhut pardalanan di ngolunami. Antong, nang di bagasan taon 2022 on, pos situtu do rohanami di pangaramotionmu do hami saluhutna. Keluarga besar Marpaung na di Bogor on, na rap marpungu nuaeng di inganan on, nang di angka na so boi rap di bagasan tingki on. Pargogoi jala parbisuhi ma hami mandalani taon on, asa tung jumpangan silas ni roha hami, ala ni asi ni roham, di bagasan Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Hundul ma hamu. Marende sian Buku Ende nomor 268 ayat 1 dohot 4. Masuk ma hita di na laho marningot denggan basa ni Debata. Puji ma Debata na manompa saluhutna. Puji ma Ibana na mangaramoti ngolunta. Puji ma Ibana, ai ro di saleleng-lelengna do asi ni rohana. Hamu angka dongan, tadok ma mauliate, ala tongtong do diramoti Tuhan i hita ganup keluarga, nang angka ianakhon, songon i nang angka sisolhotta be, saleleng hita mandalani taon 2021 naung salpu i. Dilehon Ibana do di hita angka na ringkot di ngolunta, ganup ari, ganup tingki. Dilehon do di hita gogo, pos ni roha dohot pangkirimon laho mangalului ngolu-ngolu. Tutu, ragam do angka na masa na boi mambahen hita mabiar mandalani ngolu di taon naung salpu, naung tabolus i. Ragam do angka na masa na boi mambahen hita marungkil di tonga-tonga ni parngoluon on. Alai saluhutna do manumpak tu na denggan di angka na marholong ni roha di Debata. Di tonga-tonga ni ngolunami. Nuaeng bongot ma hita tu taon 2022 on. Sada taon na gabe taon parasirohaon. Ndang taboto angka na masa na naeng siadopanta. Ndang adong na hot ianggo na di tano on, tung saluhutna do muba-uba. Alai dohononta ma, sai na donganan ni Debata do hita ganup ari, rasirasa ro ajal ni hasiangan on. Amen. Marende hita Buku Ende nomor 421 ayat 1 dohot 3. Stop, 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 stop. Stop, kuncinya diperbaiki dulu kuncinya. Sojo, sojo, kunci aha do i, kunci aha do i, padenggan hamu jo kuncina i. Rim ma hamu jongjong. Na hinaholongan di bagasan Jesus Kristus. Sadari on. mauliatehon do pesta partangiangan bona taon Marpaung Bogor dohot na humaliang on. Diparhatopot rohanta do dirinta angka halak pardosa. Alani, di bagasan unduk ni roha, tatopoti ma dosanta na godang i tu Debata. Ale Amanami jala Debatanami na di banua ginjang, parasi roha na sumurung di hami. Huparhatutu jala hutopoti hami do dosa dohot pangalaosionnami na godang i di jolom. Tatap ma hami marhitehite asi ni roham, jala sesa ma dosanami saluhutna, ala ni pangkophop ni Anak haholongan ni roham, Tuhan Jesus Kristus Sipangolu hami. Amen. Di adopanmu, Jesus, marsomba hutuki, sai manopoti dosangki. Di adopanmu, Jesus. Ale Tuhan, nunga mardosa hami, marpamuati ma roham di hami, sesa ma dosanami. Ai jotjot do hami holan hata di ngolunami on. Pargogoi ma hami jala jangkon ma hami gabe siseanmu. Ramoti huria-Mi asa gabe pasupasu tu na humaliang hami. Di adopanmu, Jesus, lea tutu do dirikon, dibaen godang di dosangkon, di adopanmu, Jesus. Bagabaga ni Debata taringot tu hasesaan ni dosa. Munsat pe angka dolok jala humuntal angka robean. Alai anggo parasi ni rohaonku na so tupamunsat sian Ho, jala padan ni hadameonku na so tupahumorbit, ninna Jahowa siasi Ho. Hasangapon ma di Debata na di ginjang. Amen. Hundul ma hamu. Endenta, Buku Ende nomor 656 ayat 1 dohot 3. marsorisori. Haleluya. Mandok mauliate ma hamu di Jahowa, ai na basa do Ibana, ai ro di salelenglelengna do asi ni rohana i. Martua ma angka na mangaradoti uhum, na tongtong patupahon hatigoran. Asa hupaidaida hagohangon ni angka na pinillitMu, asa huhalashon las ni roha ni bangsoMi, mamujimuji rap dohot parsohapanMi. I do sahatna. Martua do angka na tumangihon hata ni Debata jala na umpeopsa. Amen. Marende hita. Tapaihutihut jala masialusan ma hita di refleksi bona taon on. Ganup tapatupa partangiangan bona taon, adong na ingotonta. Parjolo, mangarahon hita manailu tu pudi tu taon 2021 naung tasalpuhon i. Marningot saluhut angka pangulaonta, dohot mangarimangrimangi saluhut pambahenan ni Debata di ngolunta be. Tontu godang do angka na masa naung tabolus. Boi do i sada keberhasilan, alai boi do i nang angka kegagalan. Boi do angka las ni roha, alai laos boi do i nang angka arsak ni roha. Alani saluhutna i dia ma sidohononta? Saluhutna i basa do Debata, diparmonu do ngolunta, dohot mangisingi ngolunta. Godang ma tutu na masa di ngolungku, jala marsorisori do angka na masa. Alai di saluhutna i Jahowa siparmahan hita. Molo boi tasalpuhon taon 2021 i, ndang ala ni gogo dohot malonami. Alai tung ala ni Jahowa do na margogoihon hita. Paduahon, partangiangan bona taon mangarahon hita manatap tu jolo, taon 2002 naung dibasabasahon tu hita. Tontu ndang taboto dope rumang ni taon on. Alani i tapangido ma tu Debata asa dipargogoi hita mamolus taon on. Sai diiring-iring Jesus, taon na gale situtu, ditungkoli do langkangku, diparmunu au burju. Molo loja au mardalan, na maheu tondingki, sian batu mamahi, lehononna aek na tio sian batu mamahi. Antong di bagasan pos ni roha ma hita mandalani taon 2022 on. Ai didok hata ni Debata do: Unang ho mabiar, ai Ahu do donganmu. Unang biahaton ho, ai Ahu do Debatam. Ahu margogoihon ho, huhut mangabing ho marhite siamun ni hatigoranku. Di pardalanan Jesus dijonokon, holong ni tanganni manogu ahu. Nang di ngolungku Ho do sombaonku, tung sonang mardalan rap on ahu. Huboto do tangkas panoguon, diiring-iring Ho do langkangki. Sahat ro di ujung ni pardalananku, togu ma ahu jonok tu lambung i. Rim ma hamu jongjong. Tahatindangkon ma haporseaonta i, songon na hinatindangkon ni donganta sahaporseaon di sandok portibi on, rap ma hita mandok. Ahu porsea di Debata Jahowa, i do Ama pargogo na so hatudosan, na tumompa langit dohot tano. Ahu porsea di Jesus Kristus, Anak ni Debata Jahowa na sasada i, i ma na tinubuhon ni si Maria, na gabegabean sian Tondi Parbadia andorang so habubuhan. I do Tuhanta, na tumaon na bernit di panguhuman ni si Latus, na mate tarpajal do Ibana di hau pinarsilang, na tuat tu banua toru dung ditanom, na mulak mangolu di ari patoluhon, na manaek tu surgo, laho hundul tu siamun ni Debata Jahowa, Amana i pargogo na so hatudosan i. Disi ma Ibana paima mulak sogot tu tano on, manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Ahu porsea di Tondi Parbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni Kristen angka na badia, dohot di hasesaan ni dosa, dohot di hata i na mandok, mulak mangolu sogot daging ni halak naung mate, dohot di hangoluan na so ra suda. Amen. Hundul ma hamu. Tangiang pangondian on. Cek. Martangiang ma hita. Ale Debatanami na marhobangso di banua ginjang, puji-pujian dohot hasangapon mardongan mauliate ma hupasahat hami tu jolom di siala asi ni roham mandongani hami, umbahen boi hami ro nuaeng tu jolom. Ale Tuhan Jahowa pardenggan basa, jala singkophop hami, diboto Ho do nuaeng ragam di pangurukilon di bagasan pangarahutonnami siganup ari on. Tarlumobi ma di tonga-tonganami, di bangsonami sadari on mangalami pandemi do sonari. Ale Debata pardenggan basa, pargogoi ma hami laho melewati masa pandemi on. Ale Tuhan, martangiang hami tu dongannami sadari on, na di pardalanan manang na marhalangan hadir tuson, Ho na mangaramoti dongannami. Ale Tuhan, hami martangiang tu acaranami sadari on, Ho ma na mangaramoti hami sian awal hingga tu akhirna nanti, Tuhan, asa marjalan dohot denggan. Ale Tuhan, Jalo ma tangiangnami na pendek on Tuhan, asa tama hami manjalo pasupasu sian Ho. Martangiang hami di bagasan goar ni Anakmu Tuhan Jesus Kristus, sasada i. Amen. Laho paradehon rohanta manangihon hata ni Debata, i ma na jamita sadari on, marende ma hita Buku Ende nomor 743 ayat 2. Martangiang ma hita. Ale Debata Amanami, nunga huparade hami dirinami laho tumangihon hatam. Manumpak ma Ho tongtong di bagasan ngolunami. Asa tung hatami ale Tuhan na manggohi rohanami. Asa tung taruli silas ni roha hami marhitehite ulaonnami sadari on. Dame ni Debata na sumurung sian saluhut roha, i ma na mangaramoti ateate dohot pingkiranmuna be di bagasan Kristus Jesus. Amen. Sahali nari na sahat ma tabe tu hita apala di bagasan tingki on, horas ma di hita saluhutna. Ia na gabe jamita di partangiangan bona taon ni Marpaung, boru bere di Bogor dohot na humaliang, i ma hombar tu tema naung pinatomutomu ni panitia di buku acaranta i, na tarsurat di 1 Tesalonika 5 ayat 18. 1 Tesalonika 5 ayat 18. Mandok mauliate ma hamu siala saluhutna, ai i do dipangido Debata sian hamu marhitehite Jesus Kristus. Mengucap syukurlah dalam segala hal, sebab itulah yang dikehendaki Allah di dalam Kristus Yesus bagi kamu. Hamu angka dongan, nandigan ma hita parpudi mandok mauliate tu Debata. Bersyukur kepada Tuhan. Na di ari Minggu i do, tingki partangiangan do, manang sadihari do. Hubereng hira godang do hita anggota di punguan on angka na so leat parminggu ate. Au leat parminggu on, ndang mangkatahatai di duru angka dongan deba nai. Sadihari ma hita mandok mauliate tu Debata. Molo adong do angka ulaon na balga, molo marhasohotan do ianakkonta, manang molo adong do angka paruntungan na godang di hita, manang molo gabe do angka na niula, boi jolo tasulingkit rohanta. Manang ndang hea nanggo apala sahali mandok mauliate tu Debata. Ndang adong nanggo apala sahali saminggu mandok mauliate tu Debata. Memang mansai mura do i dohonon. Alai bangkol sipata pamangan mandok. Mansai ulaon na mura do i, alai maol hita mangulahon. Ala tarajumi ba molo adong ma paruntungan asa nidok mauliate tu Debata. Molo gabe ma na niula sinur ni na pinahan dohot angka ragam ni parngoluon horas-horas, mandok mauliate ma tu Debata. Alai hamu angka amang inang, damang dainang, hahaanggi pinaribot, molo tarimangrimangi di bagasan ngolunta, jala molo tatelusuri hari per hari, tingki tu tingki di pardalanan ni ngolunta on, idaonta ma disi hinagodang ni pasupasu ni Debata, hinabalga ni asi ni roha ni Debata, hinagodang ni panumpak ni Debata di tongatonga ni ngolunta, jala siala ni i ndang adong alasan di hita ndang mandok mauliate. Tidak ada alasan untuk tidak bersyukur kepada Tuhan. Bahkan di dalam keadaan yang sangat sulit sekalipun. Di bagasan keadaan na mansai maol situtu. Nunga 3 taon, mardalani 3 taon, manang 2 taon gok ma tahe naung tadalani manang naung tabolus pandemi Covid. Godang do angka naung merus rohana, lam magopu, lam maheu pangkilalaanna, lam sumurut sian pardebataonna. Ai dirajumi ndang mangula Debata di bagasan ngoluna. Alai ndada holan ala ni i hamu angka dongan, ndang tergantung tu angka na masa hita mandok mauliate tu Debata, tidak tergantung kepada keadaan. Alai pangkamauliatehononta tu Debata sian sandok ngolunta on songon na marhosa i hita. Molo marhosa hita ganup tongkin, molo tajalo oksigen di tongatonga ni ngolunta on ganup tongkin, songon i ma mabaor asi ni roha ni Debata. Demikian kasih Allah yang memenuhi kehidupan kita. Kalau kita tidak pernah berhenti menghirup udara, menghembuskan napas di dalam kehidupan ini, maka selama itu juga kita tidak berhenti untuk bersyukur kepada Tuhan. Mandok mauliate tu Debata. Lapatanna, di saluhut angka partingkian do hita mandok mauliate tu Debata. Ai nang pe so adong angka ulaon, ai nang pe hansit tahilala, alai ingkon hamauliatehononta do, na diparmudumudu Debata dope ngolunta on, dilehon Debata dope di hita angka bohal, bope marhitehite angka na asing rupani, bope holan asiasi i, ninna bah parmanganmu bah. Ah, olo bah, nga mansai ngeri nuaeng keadaan on. Ah, eta bah, tusan bah, adong siulaon. Nda ingkon mauliate do rohanta di angka sisongon i? Tagan mansai ringkot di hita, tagan male hita, adong manogihon hita mangan? Tagan ndang adong diha-dihanta, alai adong parsaulian di hita? Manang boha pe keadaan ni ekonominta hamu angka amang inang, ndang parsoadaonta pangaramotion ni Debata di tonga-tonga ni ngolunta. I do na hinatindangkon ni panurirang Jeremia di Ratapan 3 manang di andung 3 ayat 22 sahat tu ayat 23 i, didok, tidak berkesudahan kasih setia Tuhan, tak habis-habisnya rahmat-Nya, selalu baru tiap pagi, besar kesetiaan-Mu. Balga holong ni roha ni Tuhan i di tongatonga ni ngolunta. I do na sinosohon ni apostel Paulus nuaeng tu hita marhitehite 1 Tesalonika 5 ayat 18 on, hamu angka amang inang. Boasa ingkon mandok mauliate, boasa bersyukur hita tu Debata? Ala naung tarajumi nangkiningan silehonlehon ni Tuhan i do angka na tapeop di tongatonga ni ngolu on. Jala molo dilehon Debata di hita, molo dipasupasu Debata hita, dilehon di hita otik manang godang angka silehonlehonna i, tontu ingkon hargaanta do i. Ingkon hargaanta do i. Dibahen i do molo tadok mauliate tu Debata, na taargai do saluhut angka silehonlehonna i. Jala halak na olo mandok mauliate, i ma angka halak na mananda Debata, na mananda silehonlehonna. Ai molo dilehon sasahalak tu hita silehonlehon, on tesmu bah, ninna, ah, mauliate bah. Mangan hita bah, mauliate bah. Sagari tu jolma tadok mauliate sian balga ni rohanta tanpa suatu kepura-puraan. Lam ma nang tu Debata na mangalehon ngolu on, na mangalehon hosa on. Ba tauji jo, intor ipaso ngolu on, ipaso hosa on, ndang boi hita marhosa, ate. Ra godang do angka na mengalami sesak napas di tingki ni pandemi on, ate, na sanga terpapar. Ah, nga songon na sesak, ai boana ma on nuaeng. Ndang intor mabiar ro. Apalagi muse sanga diisolasi, baik secara mandiri suang songon i nang di tempat-tempat isolasi. Ndang intor boha-bohaon do pangkilalaanta. Jala i pe hamu angka amang inang, ingkon hamauliatehononta do i. Kita juga harus bersyukur di dalam keadaan yang begitu sulit ini. Ai didokkon nangkiningan, ndang di tingki mamora ho, ndang di tingki sangap ho, ndang di tingki godang angka parsaulian di ho. Alai didok, di dalam segala hal, marlas ni roha di na saluhutna. Boasa boi hita marlas ni roha di angka hasusaan? Boasa pola dipasunggulhon tu hita ingkon marlas ni roha hita di masa ni pandemi on? Suang songon na nidokkon ni apostel Paulus di Roma 8 ayat 28 i do. Ate. Saluhutna do marpanumpak tu na denggan. Ndai do. Allah turut bekerja dalam segala sesuatu untuk mendatangkan kebaikan. Kebaikan apa yang dapat diberikan Tuhan kepada kita melalui pandemi ini? Melainkan melalui sakit penyakit ini, melalui berbagai penderitaan. Tauji ma jolo tatelusuri songon dia barita ni Bibelta i, ate. Hea do ra tabege barita taringot tu si Josep na dibolongkon angka hahana ibana tu sada sumur. Digadis ibana tu halak Mesir. Sahat di Mesir muse ingkon dituduh ibana mangulahon na unang. Ise mamboto i hinan dalan ni Debata laho manogunogu, laho mangaradoti bangso ni Debata, i ma angka ianakhon ni si Jakob. Ndang adong, alai anggo si Josep mandok, unang dirumpu hamu na manguhum ahu hamu di tingki didabuhon hamu ahu tu sumur. Alai naung disangkapi Debata do i, asa adong padimundimun ngolumuna di masa ni hasusaan on, di masa ni angka partingkian na maol on. I do salah satu bukti bahwa di dalam kesusahan itu sekalipun Allah bekerja untuk mendatangkan suatu kebaikan, walaupun kita terkadang tidak mengetahui segala rencana-rencana Allah. Ai holan partingkian siparsatongkinan on do taida. Holan maol hita, mauk ma tutu presiden on, intor ninta ate. Eda i do, pintor mura-mura hita mangasupi. Pintor mura-mura hita menghujat. Holan apala saotik dope terganggu ekonominta. Nga mauk. Songon Jakarta, nga mauk ibaen si Ahok. Ndang adong be ulaon be, ninna ate. Jala suang songon i do nang di ngolu partuhanon on. Sai jotjot taasupi Debata, sai jotjot tatihai Debata ala ni parsitaononta. Ndang taboto aha sangkap ni Debata di saluhut angka na pinatupana i. Dibahen i do disosohon tu hita hamu angka amang inang, asa di bagasan na saluhut hita mandok mauliate, mengucap syukur dalam segala hal. Hurimpu nangkiningan adong slide, mansai tabo hinan do patuduhononta on jamita on tu hita sambil mar-slide. Pesta bona taon tahe, pesta na balga do on, nga sude parade nasida ninna roha. Hape parmusik pe ndang adong dope marsiajar dohot par-song leader ate. Madetuk gua ate-ate, bah, na boha do tutu. Alai anggo panortoron i ra annon nga sude, nga tangkas ra i parade hamu ate. Dohot angka na asing ra nga sude ra i tangkas i parade. Angka olop-olop tu hula-hula, angka dia tu angka pamoruon, nga sude ra diparade tusi ate. Alai jotjot do angka na rumingkot ndang taparade, ndang pola tapatupa. Dibahen i do hamu angka amang inang, jala na patoluhon boasa hita mandok mauliate, ala i do na hinalomohon ni Debata. Ai i do dipangido Debata sian hamu ninna. Jala disi do hita hamu angka amang inang tarjou gabe siulahon lomo ni roha ni Debata. Ndang holan sipaihut-ihut aha na di bagasan pingkiranku. Ndang holan sipaihut-ihut aha na nidokkon ni angka na tua-tua. Ndang holan sipatujolo manang aha pe na nidokkon ni angka dongan. Alai naeng diidaonta do, naeng dohononta do, aha do na hinalomohon ni Debata, aha do na pinangido ni Debata sian tonga-tonga ni ngolungku. Ndang holan marpungu-pungu. Ndang holan marpungu-pungu. Ndang holan mamboto selamat tahun baru. Iboto. Ringkot. Ate. Alai ingkon gabe siulahon lomo ni roha ni Debata. I do sada arta na ummarga, jala i do sada mutiha na ummarga, na sinosohon ni turpukta apala di bagasan tingki on. Siulahon lomo ni roha ni Debata, gabe parhalado di adopan ni Debata. Hape mansai lungun do roha, ai ise do maragenda, ise do liturgosna, ba ndang adong hape sian tonga-tonganta laos rangkap pandita i ma, laos ninna ate. Memang na so adong do sintua sian tonga-tonga ni Marpaung na adong di Bogor on? Alai ndang irohahon i do. Jadi i do ingkon pangkilalahononta hamu angka amang inang, pangkilalahononta, boha do lomo ni roha ni Debata, gabe siulahon aha do hita di tonga-tonga ni ngolunta on. Nung pe songon i, botoonta ma arga ni na mandok mauliate tu Debata. Barulah kita mengerti arti daripada kata bersyukur kepada Allah. Anggo songon-songon i do, anggo holan dipamangan do, boi do dohononta. Alai tanpa pengenalan secara lebih jelas, tanpa pengenalan makna, tanpa pengenalan arti yang lebih mendalam, maka semuanya hanyalah polesan-polesan semata. I do na naeng tangkas idaonta di pesta bona taon Marpaung sadari on. Hombar tu panjouon ni hata ni Debata, asa gabe sidok mauliate hita tu Debata di saluhut angka partingkian. Na paduahon hamu angka amang inang, molo marbona taon hita apala di bagasan tingki on, aha ma na naeng sirimangrimanganta, jala aha ma na naeng sirenungkononta ganup marsadasada. Naeng hilalahononta ma, nunga mansai ganjang pardalanan on. Manang na marumur piga taon pe hita, adong pe dakdanak dison, manang na mar-3 taon, manang na mar-4 taon, 5 taon, suang songon i adong na magodang, adong na matua, adong na marpahompu. Bahkan mungkin adong naung marnini dohot marnono. Idaonta ma disi sejarah pardalanan ni ngolu, jala molo taputihi, molo tabilangbilangi, molo tapilahpilah saluhutna i hamu angka amang inang, idaonta ma, beh, ai boha do tutu tarbahen au mandalani saluhutna on? Boha do tutu tarbahen au mamolus saluhut angka na maol on? Ingkon adong do pangarimangion di hita sasahali. Ndang torus hita menghayal tu masa lalu. Ndang torus hita mulak tu masa lalu. Mandokkon rupani, anggo na jolo songon on do, anggo na jolo songon on do. Ndang mungkin dumenggan na jolo i sian sinuaeng on, hombar tu teknologi, hombar tu angka kemajuan ni angka jaman. Alai mangarimangrimangi sasatongkin. Mangarimangrimangi sejenak, merenungkan sejenak perjalanan kehidupan itu, karena di dalam segala perjalanan kehidupan itulah Allah, Tuhan turut campur tangan di dalam kehidupan kita, merubah sesuatu yang kurang baik di dalam pikiran kita menjadi sesuatu yang sangat luar biasa, yang menguatkan kita, memberdayakan kita untuk menggapai suatu tujuan yang sangat mulia, yang sangat indah. Jala i do na hinatindangkon ni si Samuel, ate. Di 1 Samuel 7 ayat 2, ayat 12 i. Di na sahat ibana tu sada inganan antara ni Mispa dohot Sen, dipeakkon ibana ma batu parningotan, batu Ebenezer. Pardu pardonganion ni Debata didok ibana, rasirasa nuaeng diurupi Jahowa do ahu. Jala i do hamu angka dongan makna na naeng siputihonta di acara bona taon on. Boasa boi hita taripar tu taon 2022 on, dohononta ma ala ni pandonganion ni Debata. Godang angka dalan na marbelok-belok. Godang angka dalan na marnangkok tuat. Godang angka dalan na maol. Sian na so pamotoanta, sian na so panagamanta, diurupi Debata hita ganup marsadasada. I do na tahamauliatehon apala di bagasan tingki on. Dibahen i, molo marbona taon hita hamu angka amang inang, memang ingkon pardagingkononta do on, ate. Unang holan salpu boti. Ai na martangiang do hita tu Debata. I do na marbona taon, martangiang tu Debata, ai nunga dipataripar hita tu bagasan taon na gok sihirimon on. I do lapatan ni partangiangon, lapatan ni ibadah awal tahun. Naeng manghamauliatehon saluhut angka denggan basa ni Debata. Na paduahon i ma na naeng patoguhon parhahamaranggion, meningkatkan rasa persaudaraan di tonga-tonga ni angka na marhahamaranggi, di tonga-tonga ni angka na marhula boru, suang songon i nang di tonga-tonga ni angka na martetangga, suang songon pesta bona taonta on, asa lam tangkas ma parhahamaranggion i. Asa lam tangkas ma rasa persaudaraan i nian di bagasan rohanta ganup marsadasada. Jala na patoluhon hamu angka amang inang, idaonta ma nilai-nilai budaya untuk meneguhkan kembali nilai-nilai budaya di tonga-tonga ni halak Batak. Didok panitia do tu ahu, bahasa Indonesia ma amang ninna. Alai marbona taon do on da bah, ningku. Ingkon adong do tarida disi nilai-nilai ni budaya i. Ai disi do hita dilehon tingki marsiajar dohot marhata Batak. Di dia ma nilai-nilai budaya i? I ma di angka paradaton, suang songon i ma nang di angka pangkataion, ingkon adong bimbingan, ingkon adong panogunoguon hamu angka amang inang. Mansai arga situtu do pasupasu ni Debata di tongatonga ni ngolunta halak Batak. Tarlumobi di tongatonga ni marga Marpaung, dipasupasuhon tu hita parhataan manang bahasa yang begitu indah, yang begitu berharga, bahkan nilainya lebih tinggi daripada bahasa Inggris ataupun daripada bahasa Indonesia kalau ditelusuri para ahli. Mereka sudah mengerti nilai-nilai daripada bahasa itu, derajat daripada bahasa itu. Ingkon marsiajar hita pangkataion. Marsiajar hita bahasa. Unang asal dipandohi. Ai biasana halak hita Batak on holan apala satongkin dope mulak borhat sian Toba tu pangarantoan, nga pintor marusaha ibana laho mangagohon bahasa Batak i. Ah, nga sian Jakarta iba, ngomong Batak lagi, ninna muse ate. Dibahen i do ingkon arga di hita menghargai, mangargahon budaya di tongatonga ni ngolunta on, jala manguarihon i, mewariskan saluhutna i tu angka sundut na umposo. Dibahen i do hamu angka amang inang, damang dainang, haha anggi pinaribot, marhitehite hata ni Debata na sahat tu hita di bagasan tingki on. Sada na naeng siputihanta, i ma asa gabe parroha mauliate ma hita saluhutna, pomparan ni Raja Marpaung boru, bere, ibebere na adong di inganan on, suang songon i nang na adong di na humaliang hita on. Asa gabe pasupasu hita di Debata, asa gabe habaoran ni pasupasu hita, jala asa gabe silas ni roha hita nang di Debata. Na paduahon, lam tapasolhot ma dirinta tu Debata. Mendekatkan diri kepada Tuhan, marhitehite na olo tongtong mangulahon angka na hinalomohon ni Debata, angka na denggan di adopan ni Debata, ndang angka na lomo ni rohanta. Alai sungkunonta ma, dia do lomo ni roham ale Tuhan? Jala na parpudi hamu angka amang inang, asa lam togu ma parhamaranggion di hita on. Lam togu ma angka parsaoran di tongatonga ni luat on, di punguan Marpaung na adong di Bogor on. Jala taargahon ma saluhut angka silehonlehon ni Debata di ngolu habatahonta i, asa marlas ni roha hita saluhutna. Tuhanta ma na mamasumasu hita. Amen. Martangiang ma hita. Mauliate ma di denggan ni basam ale Tuhan, di na nilehonmu di hami na mansai arga sitioponami di pesta bona taon siulahononnami di ari sadari on. Asi ma roham ale Tuhan, parrohai jala pargogoi ma hami. Angka na marhahamaranggi, na marhulaboru di tongatonga ni luat on, di tongatonga ni inganan on. Asa tung di bagasan Ho hami ale Tuhan mangulahon saluhutna i. Huboto hami do angka partingkian on, angka partingkian na maol. Alai molo Ho do ale Tuhan na margogoihon hami, sai na boi tulus do saluhutna i sidalanannami, sipatupaonnami tu joloan ni ari on. Pargogoi ma angka panitia na mangurus saluhut angka na ringkot di ulaon sadari on, asa marhitehite nasida ale Tuhan, lam marbungaran ma hatam, lam taripar angka haulion di tongatonga ni punguan on. Pasahaton nami ma tu Ho ale Tuhan nang angka acara na mangihut, asa mardalan ma i hombar tu panogunoguonMu. Jala ia mulak hami sian inganan on, dao ma nasa ungutungut, dao ma ale Tuhan nasa hansit ni roha, alai las ni roha ma tutu na boi huboan hami sian inganan on. Jala dalan nami ma on saluhutna mandok mauliate tu Ho, marhitehite angka silas ni roha di ari sadari on. Marhitehite Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Marende ma hita, laos tapasahat ma peleanta. Jongjong ma hamu saluhutna. Tajangkon ma parsuruon ni Debata tu hita. Ai manang tu dia pe ho husuru, ingkon tusi ho laho. Jala manang aha hutonahon tu ho, ingkon i do hatahononmu. Jadi ningku ma, dison do hami Tuhan, suru ma hami. Ahu mamillit hamu jala hupadiri hamu asa laho hamu marparbue, jala asa mian parbuemuna i. Manghaholongi ma hita, ala Ibana jumolo mangkaholongi hita. Ida ma, ndang olo nok mata, jala ndang olo modom anggo sijaga Israel, Jahowa do sijaga ho, Jahowa do parlinggomanmu. Ndang tagamon do iton ni mata ni ari harean, manang bulan pe bornginna i. Unang merek buku patihon sian pamanganmu, sai pikirpikiri ma i arian dohot borngin, asa diradoti ho, jala dipatupa ho hombar tu sude na tarsurat di bagasan i, asa maruntung ho di angka dalanmu, jala marmulia parulaonmu. Nda nunga hudok tu ho pir ma tondim jala marsihohot, unang manonditnondit roham, jala unang tahuton, ai Jahowa Debatam do donganmu, manang dompak dia pe ho mangalangka, ida ma, sai na dongananku do ho ganup ari, rasirasa ro ajal ni hasiangan on. Debata baen donganmi mangula-ulaonmu, baen Ibana haposanmu, sai paserep rohami. Debata baen donganmi. Debata baen donganmi. Debata baen donganmi. Molo Debata donganmu, ndang tarbaen ho be lilu, sai ture do langkami. Debata baen donganmi. Debata baen donganmi. Antong saroha sapingkiran ma hamu mangoloi Tuhan i, patupahon saluhut angka na dumenggan i. Sada ma hamu tongtong keluarga besar Marpaung na di Bogor dohot na humaliangna on. Amen. Rap ma hita martangiang di tangiang na niajarhon ni Tuhan Jesus. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarmu, sai ro ma harajaonmu, sai saut ma lomo ni roham di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago, ai Ho do nampuna harajaon dohot hagogoon ro di hasangapon saleleng ni lelengna. Amen. Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma ho. Disondangkon Tuhan Debata ma bohina tu ho jala asi ma rohana mida ho. Sai didompakkon Tuhan Debata ma bohina tu ho, jala dipasaorhon ma damena tu tondim. Amen. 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 Horas ma di hita saluhutna. Cek, cek. Cek, cek. Cek. tapahohom jala tapahundul ma di hita di ingananta be. Asa talanjut i ma acaranta. Hah? Oh iya, betul, betul. Tapahundul ma asa talanjuthon acaranta. Jadi di hita na adong di luar, kecuali panitia, asa tu bagas ma hita. Halo. Jo hamu na di luar i. Tapahundul ma, Amang Ketua. Nga sae na marsijalangan i dohot na mangkatahata i. Amang Ketua Umum. Dison ma hundul. Jadi, ya. Jadi boha, tamulai ma ate, talanjut ma mardomu tu tingki. Hundul ma hita, hundul. Hundul, iboto do hundul? Duduk. Kata orang Medan duduk. Kalau orang Jakarta bilang hundul. Halo. Boleh nggak aku bicara di depan? Didengar, didengar. Jangan, apa ya, udah cantik kita sebelum-sebelumnya. Kalau ada orang bicara di depan, didengar. Nga be, mauliate ma di Tuhan, mauliate di hita saluhutna. Sonari partingkian masuk ma hita tu acara na mangihut. Mauliate ma tapasahat tu Tuhanta tong, di siala nangkin nga tung denggan hita mandohoti, i ma kebaktian syukur manang di parmingguonta, songon na mangawali i ma acara pestanta di sadari on. Pesta partangiangan bona taon Punguan Raja Marpaung Boru, Bere Ibebere se-Wilayah Bogor. Tahamauliatehon ma i, jala mandok mauliate ma hita tu amanta pandita. I ma na pasahathon hata ni Tuhanta, na gabe sulu di hita, i ma di na laho mangulahon acara pestanta di apala tingki on. Jadi partingkian pinasahat ma na berikutna kata sambutan ketua panitia. Tu anak niba ketua panitia Franky Marpaung. Maju ke depan untuk menyampaikan kata sambutan. Mohon untuk bagian dokumentasi agar diabadikan setiap momen. Terima kasih. Shalom, horas semuanya. Sebelumnya saya memohon maaf kalau menggunakan bahasa Indonesia karena belum lancar marbahasa Batak. Jadi, pertama saya mengucapkan terima kasih kepada Amang Pendeta yang sudah memimpin kebaktian kami. Terima kasih firman-Nya buat kami. Berikutnya, saya juga mau mengucapkan selamat tahun baru buat kita semua. Terima kasih buat Amang Inang Namboru, Amang Boru, Bere, Boru, Ibebere yang sudah menyempatkan hadir di pesta bona taon kita di sini. Terlebih saya ucapkan terima kasih buat Amang Penasehat Bogor, Amang pengurus dari Jakarta yang sudah juga menyempatkan hadir di tempat ini, di acara pesta bona taon Marpaung, Raja Marpaung, Boru, Ibebere. Nah, sebagai panitia tidak luput kami juga ucapkan permohonan maaf kami kalau dalam pesta ini banyak kekurangan yang kami perbuat. Kami memohon maaf kepada semua undangan yang datang ke pesta ini. Demikian kata sambutan dari saya. Selamat menikmati pesta bona taon Marpaung Bogor ini. Terima kasih. Saya. Mari kita berikan aplaus buat ketua panitia kita, anak kita, anak Marpaung yang juga sudah berani tampil. Kita doakan untuk semakin terbiasa, semakin tampil, untuk harapan kita generasi ke depan menjadi pengurus Raja Marpaung Boru se-wilayah Bogor. Na mangihut muse, pinasahat ma tu pengurus. Tu abang niba, abang Pintan, ketua. Asa maju ma hamu, amang, tu jolo. Tu bendahara, bendahara umum. Ito niba Nyonya D. Hasibuan, boru Marpaung. Tu jolo ma hamu, ito hasian. Jadi, molo mik na on bagak ate. Boha do, boi do songon on sude mik mon. Harus seperti ini semua. Jangan apa. Mauliate ma partingkian dipasahat tu hami, i ma songon pengurus inti atau pengurus harian daripada punguan kita wilayah Bogor. Au ma na gabe sekretaris, itonta ma boru Marpaung ma na gabe bendahara umum, nang songon i abang niba F. Marpaung, boru Sibarani, i ma na gabe ketua umumta. I ma na naeng tong na gabe dilantik sadari on. Jadi songon laporan nami, marsantabi ma jo hami parjolo, molo tung songon dia pe laporan nami on tu hamu na pinarsangapan nami, ketua umum nami nang pengurus pusat na ro di apala di tingki on. Porlu pabotohonon nami boasa hami marsantabi, molo tung hurang pe laporan nami on. Hurang pas manang hurang bagak, alani memang situasi pesta bona taon on memang dirangrangi manang na gabe disepakati ndang lobi sian sabulan. Jala tong hami wilayah Bogor bersepakat tapatupa ma sian dos ni rohanta, songon dia pe asal ma dos rohanta, i ma. Na paduahon songon laporan sekretariat. Mungkin ra angka dongan punguan diboto do anggo laporan ni sekretariat bahwa per periodik sekali sebulan kita laporkan di grup punguanta. aha nangka na masa, tabaen do disi dohot laporan keuanganta, transparan. Alai apala di partingkian on marsantabi bolon hami tu hamu amang pengurus nami, ketua umum nami pusat, dohot sekretaris, sekum, nang pengurus. Molo tung tulisan tangan pe on na binaen nami on, manang na hurang singkop, mangido maaf hami. Laporan pertanggungjawaban kesekretariatan ni punguanta wilayah Bogor. Jumlah, na parjolo, jumlah anggota ni punguanta sebanyak 128 KK. Na terdiri ma on i ma punguan sian Raja Marpaung, godangna 60 KK. Raja ni boru, bere, ibebere, 63 KK. Jadi berjumlah ma 128 KK. Anggota na baru, anggota na baru di periode on sada KK. Jadi total ma per sadari on 129 KK ma hita di punguanta wilayah Bogor. Na patoluhon, anggota yang meninggal dunia di periode kemarin sebanyak empat orang. Na paopathon, kegiatan kunjungan kasih yang terdiri dari, ya, las ni roha dohot nang songon i habot ni roha. Songon hita kunjungan na marsahit dohot na mangapuli ma on, nang songon i hita na marpesta pangoli pamuli anak. Godangna 50 kunjungan, 50 kegiatan. Na berikutna, palimahon, dipatupa punguanta do selama pandemi Covid bantuan sosial sebanyak satu kali, yaitu bantuan sosial Covid 50 KK. Tapatupa do i dos ni rohanta, 50 KK ma tapatupa di tingki bantuan sosial berupa sembako maupun materi. Item na paduahon, kepengurusan sektor di wilayah Bogor ada tiga. Sektor 1 dan sektor 2 serta sektor 3. Jadi adong ma di wilayah Bogor on tolu sektor, adong mandok wilayah, dos ma sarupani. Na patoluhon, kegiatan pesta bona taon di periode na sebelum on diadakan dua kali. Na patoluhon ma anggo pala sisonari. Tahun 2019, na paduahon tahun 2020. Pas ma nung sa hita marpesta bona taon, diumumhon presiden ma Covid-19 di Indonesia. I ma na terakhir hita, baru pe sonari muse. Antar songon i ma na boi jo dipasahat laporan pertanggungjawaban ni sekretariatta. Na berikut annon nung sai ulaon on boi ma postingonku angka rincian-rincian ni kegiatan na hupasahat di apala tingki on melalui grup WA-ta. Mauliate. Pinasahat ma tu bendahara. Selamat siang untuk amang, inang, ito, dan anggi, dan kita semua yang hadir di sini. Kami sudah membuatkan laporan keuangan sampai dengan tanggal 27 Maret 2022 hari ini. Mungkin sudah dibagikan, saya tidak membacakan semua. Mungkin saya hanya menginformasikan bahwa total saldo awal kita pada Januari 2022 itu ada 79.158.251,9 rupiah. Lalu kemudian ada pengeluaran di bulan Januari, Februari, dan Maret, dan dana untuk bona taon hari ini itu sekitar 40 juta rupiah. Jadi saldo kita hari ini yang tersisa adalah 42.613.251,9 rupiah. Belum termasuk pinjaman sementara untuk kas bendahara arisan sebesar 5 juta. Mungkin itu saja. Terima kasih untuk semuanya. Kasih ma. Aplaus dulu untuk punguan kita, bendahara kita. Saldo awal kita 90 juta dikurangi untuk pesta kita hari ini, sehingga saldo kita saat ini adalah 42 juta ditambah 5 juta jadi 47 juta. Puji Tuhan, punguan kita. Jadi sebelum dipasahat hami laporan ni sekretaris, bendahara tu amang ketua, atik beha adong na naeng sidohononmu manang hami ma langsung melaporkan. Oke, jadi dipasahat hami ma on laporan nami on dengan hormat ketua umum nami sian se-Jabodetabek, asa tu jolo ma hamu amang. Ba nang songon i sekum nami, dongani hamu amang ketuanta, ala naeng pasahaton ni ketua wilayah Bogor ma laporan pertanggungjawaban tu hamu ketua umum nami. Mauliate. Lehon abang ma on tu ketuanta. Nah, baen ma hatana otik. Nah, jadi mauliate ma di hamu pengurus na sian Jabodetabek. Nion ma laporan tu hamuna. Dikasih aba-aba kalau sudah. Ulos dia. Oke. Tu ketua, ketua tu. Oh, 6 Mei. Jadi, ala nung singkop dilaporhon hami pertanggungjawaban ni pengurus wilayah Bogor, i ma tu ketua umum ni punguanta se-Jabodetabek. Na mangihut ma muse. Cek. Molo di acaranta i adong perubahan otik, marpangidoan hami tu hita saluhutna. Ala tong ketua umumta on manang na pengurus pusatta on na tong laho mangadopi ulaon. I ma adong di Jakarta, jadi asa taparoba ma otik, tapajolo ma i ma na gabe pelantikan ni pengurus na imbaru. Baru pe annon talanjut berkata sambutan nang songon i marsipanganon. Jadi di hita saluhutna, tarlumobi ma di hamu pengurus se-Jabodetabek, ala masuk ma hita tu partingkian pelantikan dan pemberian SK ni pengurus ni punguan Raja Marpaung boru bere ibebere se-wilayah Bogor on untuk periode tahun 2022 sampai dengan 2027. Partingkian pinasahat ma tu hamu amang. Oh, 2026. Periode 2022 sampai dengan 2026. Partingkian on pinasahat ma tu amang sekretaris umum Punguan Raja Marpaung seboru se-Jabodetabek. Partingkian pinasahat. Tepuk tangan. Cek. Sound. Hundul ma hita. Sound check. Syalom di hamu amanami, inanami dohot boru berenami. Syalom. Horas ma di hita saluhutna. Horas. Gokhon sipaimaon, joujou sialusan. Di gokhonmuna hamu amanami, inanami pengurus wilayah Bogor, boaboamuna tu pengurus pusat Marpaung se-Jabodetabek, na dipadomu ma pesta bona taon sekaligus pelantikan ni kepengurusan di wilayah Bogor. Jadi mauliate ma di undanganmuna, marsangap ma Tuhanta melalui punguanta sadari on. Di acara pelantikan sadari on, parjolo ma hubacahon hami mengenai uraian tugas. Dung i annon hubacahon hami ma SK pengurus wilayah. Pada saat hubacahon hami pengurus wilayah, hupangido hami amanami, inanami na naeng dilantik, ro ma tu jolo on nasida, mulai sian penasehat sahat tu pengurus wilayah. Penasehat dohot pengurus wilayah, rap dohot inanta soripada. Pinangido ma annon, amanta na dilantik ma di jolo, inanta ma di pudi nasida. Dung hubacahon hami SK, langsung ma hita tu pelantikan pengurus wilayah na dilaksanakan oleh pengurus ketua umum PPRMB se-Jabodetabek. Dung i masuk ma hita tu pembagian SK. Dung sahat pembagian SK annon, masuk ma hita tu penandatanganan berita acara. Di penandatanganan berita acara on, tu jolo ma hudokkon hami amanta ketua umum dohot ketua terpilih, ketua wilayah terpilih. Tu jolo ma amanta ketua umum, ketua wilayah, dohot sekretaris wilayah. Dung i foto bersama. Dung acara selesai foto bersama, tetap do hamu amanami na di jolo on, hubacahon hami ma muse SK pengurus sektor. Pada saat kami bacakan pengurus sektor, ro ma amanami, inanami pengurus sektor tu jolo on, rap dohot inanta, nang dohot amanta. Dung i pembagian SK sektor, dung i hupasahat hami ma tu ketua wilayah. Ketua wilayah na melantik pengurus-pengurus sektor. Dung i foto bersama ma hita saluhutna, i ma ujung ni acara pelantikanta di sadari on. Di hamu amanami, inanami, hupatandahon hami ma jo, au ma sekretaris umum ni Punguan Marpaung dohot Boru se-Jabodetabek. Rap dison do hami dohot amanta ketua umum, amanta Binsar Marpaung, dohot angka ketua-ketua wilayah, hupatandahon ma jo ate. Amanta Doktorandus Binsar Marpaung, jongjong ma jo amang, sai tanda angka ruasta. On ma ketua umum PPRMB se-Jabodetabek. Jadi, au ma songon sekretaris umum, amanta Doktor Marlin Marpaung, tepuk tangan jo hamu antong. Mauliate. Dison do sekretaris sada, amanta Muhtar Marpaung, sian Jakarta. Mauliate dohot inanta. Jala dison do muse ketua bidang organisasi Kolonel Risan. Mauliate. Dison do tong ketua bidang pengembangan wilayah, amanta Pantur Marpaung. Jala dison do huida hami ketua bidang adat, Ompu Jo, amanta Ompu Jo Marpaung, jongjong hamu Ompu Jo. Na dia do Ompu Jo on? On ma na manangani adat di punguanta. Mauliate Ompu Jo, mauliate. Jadi mewakili songon undanganmuna, mewakili adong do 11 wilayah hita. 11 wilayah PPRMB se-Jabodetabek. Nipasahat ma tu nasida, ala ni kondisi undangan, ro do nasida. Alai ala adong dua undangan di hita sadari on, i ma pelantikan ni pengurus ni donganta, Ompu Simorangorong, i do asa gabe marbagi sebagian. Na parjolo sian mewakili wilayah Jakarta Timur sada, amanta Paimin Marpaung. Mauliate ma. Na paduahon mewakili sian timur masuk tu utara, Jakarta Utara, amanta Samsul Rizal Marpaung. Mauliate ma di hamu amang. Mewakili timur, ketua wilayah Bekasi, amanta Sintua Jannus, dohot sekretaris wilayah Bekasi, Anggo sapaket do na dua on, sapaket do, ndang boi sirang on. Na dua on. Adong dope? Amanta Luther, nga sude be? Mauliate ma, anggo angka na lain mungkin menyusul ma lagi, ala adong satu kebingungan nangkin mengenai acara tempat on. Godang sampe lewat tu rumah sakit an, marmutar muse. Jadi adong saotik kekeliruan di wilayah on. Baik. Mauliate ma di hamu, Amang. Balga ni roha ni pengurus Marpaung se-Jabodetabek sadari on, jongjong hami dison, naeng manjahahon kepengurusan wilayah baru di wilayah Bogor on. Hujahahon ma jo uraian tugas pengurus wilayah dan pengurus sektor. Na parjolo, dasar kebijakan. Anggaran dasar PPRMB, Punguan Pomparan Raja Marpaung dohot Boru se-Jabodetabek, bab 9 pasal 32, mengenai tugas dan tanggung jawab punguan, pengurus PPRMB wilayah dan pengurus PPRMB sektor diatur dalam anggaran rumah tangga. Pasal 29, tugas pengurus wilayah. Jadi di hamu amanami, inanami, hira-hira on ma rangkuman ni tugas-tugas ni pengurus wilayah. Na parjolo, tugas dari pengurus wilayah adalah satu, membantu dan menemani pihak yang berpesta, suhut bolon, dalam acara adat, isarana acara las ni roha manang acara habot ni roha di lingkungan wilayah kerja dari pengurus wilayah. Na paduahon, melakukan semua keputusan yang telah ditetapkan pengurus pusat. Patoluhon, membuat laporan pertanggungjawaban secara berkala kepada pengurus pusat untuk kegiatan di wilayah dan sektor masing-masing sedikitnya sekali dalam setahun. Tabege jo, tabege. Jadi ondolhononnami do tu hamu amanami na pengurus wilayah, laporan pertanggungjawaban sedikitnya sekali dalam setahun. Mengkoordinir pengurus sektor terkait dengan kegiatan-kegiatan persekutuan di sektor masing-masing, memberikan laporan ke pengurus pusat terkait dengan pendataan dan statistik anggota yang terdaftar di lingkungan sektor dan sektor masing-masing. Data na hudapot hami sadari on, adong do tolu sektor di wilayah Bogor. Sektor 1 na terdaftar jumlahna 38 KK. Tepuk tangan jo sektor 1. Mauliate. Sektor 2 na terdaftar 47 KK. Sektor 3 na terdaftar 44 KK. Jadi pungu ma ruas ni wilayah Bogor di tolu sektor on, 129 KK. Mauliate ma. On ma anggota wilayah Bogor sian Pomparan Raja Marpaung, boru dohot bere na adong di wilayah on. Selanjutnya, melaksanakan persekutuan dan kebaktian wilayah sekali dalam 4 tahun, termasuk ma acaranta sadari on. Kedua, pengurus wilayah dapat melaksanakan tugas lainnya sesuai dengan keperluan untuk memaksimalkan pelayanan di lingkungan persekutuan wilayah dan sektor. Patoluhon, pertanggungjawaban pelaksanaan tugas pengurus wilayah seperti yang ditetapkan pada ayat 1 di atas disampaikan di akhir periode kepengurusan pada saat rapat pengurus pusat. Nga tasaksihon i nangkiningan di punguanta. Pasal 30, tugas-tugas pengurus sektor. Di hamu amanami, inanami, on ma tugas ni pengurus sektor. Na parjolo, tugas dari punguan pengurus sektor adalah menerima pendaftaran dan menyusun daftar anggota di masing-masing persekutuan sektor. Kedua, mengirim data statistik anggota ke pengurus wilayah. Patoluhon, mengumpulkan uang pangkal dan iuran dari anggota yang telah terdaftar di persekutuan sektor. Ala on do ngolu ni organisasi, ngolu ni punguan i. Jadi harap do rohanami pengurus-pengurus sektor bisa mendata dan mengumpulkan uang pangkal sian anggota masing-masing. mengingatkan semua anggota untuk memenuhi kewajiban membayar uang pangkal dan iuran bulanan dan kewajiban-kewajiban lainnya. Mengirim ke pengurus wilayah dan pengurus pusat iuran dan uang pangkal sesuai jumlah persentase yang telah ditetapkan di anggaran rumah tangga. Ondolhonon nami do tu hamu amanami inanami pengurus na baru annon, alana ndang hea dope hujalo hami iuran sisongon on sian pengurus wilayah Bogor. Jadi pos do rohanami lam denggan punguanta tu joloan ni ari on. Pertanggungjawaban dari pengurus sektor diberikan di akhir kepengurusan saat rapat di pengurus wilayah. Bab 9, keuangan dan inventaris, pasal 33. Sumber keuangan dan inventaris persekutuan sebagaimana diatur dalam anggaran dasar persekutuan. Uang pangkal adalah kewajiban setiap anggota keluarga yang baru mendaftar ke persekutuan. Iuran merupakan kewajiban setiap anggota atau rumah tangga yang akan disampaikan ke persekutuan setiap bulannya. Uang pangkal dan iuran dipungut oleh masing-masing pengurus sektor dari anggota keluarga dan disetor kepada, satu, kas persekutuan sektor masing-masing sebesar 50%. Kas persekutuan wilayah sebesar 30%. Kas persekutuan PPRMB se-Jabodetabek sebesar 20%. Iuran adalah sebagai kewajiban dan partisipasi setiap rumah tangga atau keluarga dalam bentuk uang atau barang jika ada hal yang penting yang akan dicapai oleh persekutuan. Kewajiban keluarga dan iuran disampaikan kepada bendahara kepanitiaan yang bersangkutan. Hibah adalah sumbangan atau pemberian secara cuma-cuma dan tanpa pamrih kepada persekutuan dalam bentuk uang atau barang inventaris, barang bergerak atau tidak bergerak dari anggota simpatisan. Jika ada hibah dari anggota maupun simpatisan dan disampaikan kepada pengurus pusat, maka akan dicatat dalam buku kas dan atau buku inventaris. Di hamu amanami, i ma hira ketentuan naung tasepakati di anggaran dasar, di anggaran rumah tangga PPRMB se-Jabodetabek dohot pengurus wilayah. Sonari masuk ma hita tu pelantikan. Hujahahon hami ma SK pelantikan, jala hujouhon hami ma goar-goar ni amanami inanami na naeng silantikon, laos ro ma nasida tu jolo on, tolong nanti sekretariat bisa membantu. Surat keputusan, masih tantangnya kita, tabege jo, tabege. Surat keputusan nomor 014 SK garing PPRMB garing 3 Rumawi tahun 2022 tentang penetapan pengurus wilayah Punguan Pomparan Raja Marpaung dohot Boruna PPRMB wilayah Bogor periode 2022 sahat tu 2026. Mengingat, satu, anggaran dasar pasal 23 dan 27 ayat 1 dan 2 tentang pemilihan ketua wilayah dan ketua sektor. Dua, pasal 29 dan 30 anggaran rumah tangga tentang tugas dan tanggung jawab pengurus wilayah dan pengurus sektor. Memperhatikan, satu, perlunya dibentuk kepengurusan wilayah agar lebih terorganisir dalam mendukung program kerja Punguan Raja Marpaung dohot Boruna se-Jabodetabek. Paduahon, SK nomor 01 PPRMB garing 3 2019 tentang pengangkatan Ketua Punguan Pomparan Raja Marpaung dohot Boruna Wilayah Bogor periode 2019 2022 telah berakhir pada tanggal 10 Maret 2022. Patoluhon, hasil rapat pemilihan pengurus baru PPRMB Wilayah Bogor tanggal. Marsantabi bolon au mandok, taparrohahon ate. Annon pe hita mangkatai nung sae pesta on, ulehon pe waktu annon 2 jom khusus mangkatai. Mauliate. Mauliate. Hasil rapat pemilihan pengurus baru PPRMB Wilayah Bogor tanggal 23 Maret 2022, paopathon, bahwa dalam pembentukan susunan pengurus PPRMB Wilayah Bogor perlu dibuat dalam satu surat keputusan. Memutuskan, menetapkan. Sada, susunan pengurus PPRMB Wilayah Bogor sebagaimana terlampir dalam surat keputusan ini. Dua, masa bakti kepengurusan PPRMB Wilayah Bogor adalah pada tanggal 11 Maret 2022 sampai dengan 10 Maret 2026. Patoluhon, keputusan ini berlaku surut dan sejak ditetapkan. Demikian surat keputusan ini dibuat, dan bilamana di kemudian hari terdapat kekeliruan dan atau kesalahan, maka akan diperbaiki seperlunya. Ditetapkan di Jakarta pada tanggal 27 Maret 2022, Ketua Umum Doktorandus Christian Binsar Marpaung, S.H., M.Si., tertanda tangan. Sekretaris Umum Doktor Marlin P. Marpaung, M.Si., tertanda tangan. Lampiran Surat Keputusan Pengurus PPRMB nomor 014 SK/PPRMB/3/2022, tanggal 27 Maret 2022. Susunan Pengurus PPRMB Wilayah Bogor periode 2022-2026. Penanggung jawab Punguan Pomparan Raja Marpaung dohot boruna se-Jabodetabek. Hujalo hami ma penasehat dohot angka pengurus na lain, ro ma hamu amanami inanami tu jolo on. Penasehat, na parjolo amanta Sintua R.H. Marpaung manang gelar Ompu Jepta. Tu jolo ma hamu da satua. Tolong panitia mengaturnya. Na paduahon penasehat amanta Muller Marpaung, inanta boru Hutagaol, Ompu Yolanda. Tu jolo ma hamu. Na patoluhon penasehat amanta Wismar Marpaung, inanta i Y. boru Manurung manang Ompu Kevin. Inong di pudi. Bah, tu jolo hamu, hamu. Susu ma amanta Muller i, sadia pe kursi. Ni on kursi. Aman, adong do kursi. Oke. I do. Na paopathon penasehat amanta R.M. Marpaung, inanta i boru Siahaan manang Ompu Joshua. Ompu Joshua. Na palimahon penasehat amanta Manahuddin Marpaung, inanta i boru Sinaga manang Ompu Gipsian. Tu jolo ma hamu, hamu. Abang. Kakak. I do. Boi do hundul. Anu, anu pe non laut. Jadi, on ma angka penasehat di wilayah Bogor. Saonari talanjuthon ma ketua wilayah terpilih. Amanta Pintan Marpaung, inanta i R. boru Sibarani manang Ompu Miko. Ai di angkang niba. Idia kakak, abang? Kakak? Hah? Ndang boi dohot? Oh, oke. Oke. Wakil ketua wilayah, amanta Esron Marpaung, inanta i boru Limbong. Izin laho tu Simorongorong. Oh, baru laho. Sekretaris wilayah, amanta Christopher F.M. Marpaung, S.E., M.M., inanta i boru Sitorus. Wakil sekretaris satu, amanta Rio Marpaung boru Nainggolan. Mana? Parumaen? Hah? Wakil sekretaris dua, amanta Insinyur Jonner Situmorang, oh, laenta Jonner Situmorang, M.Sc., itoan i boru Marpaung. Lae niba, J. Situmorang boru Marpaung. Mana? Masuk ma hita saonari tu bendahara wilayah. Bendahara wilayah, D. Hasibuan, Doktor Anaria boru Marpaung, S.E., M.M., M.Pd. Bendahara wilayah, gorahon hamu. Oke. Di dia, Lae? Laho, oh, tu toru. Oke. Oh, laho i toru. Wakil bendahara satu arisan, Ferdinand Sitorus, itoan i Pine boru Napitupulu. Maju hamu, Lae. Wakil bendahara dua arisan, Nyonya Siagian Rosintan boru Saragih. Na so ro do? Oke. Masuk ma hita tu ketua bidang. Bidang kerohanian, Amanta Erwin Marpaung boru Manurung. M. Marpaung boru Manurung. Erwin Marpaung boru Manurung. Oh, Erwin. Erwin, iya. Memang. Masih bidang kerohanian, Nyonya R. Marpaung boru Silaban, manang Ompu Joshua. Masih bidang kerohanian, Nyonya B. Sinambela Rosintan boru Marpaung. Masuk ma hita tu bidang adat, na parjolo Amanta Jannus Marpaung boru Simanjuntak. Nga i dia hamu i? Maju hamu. Oke. Na paduahon bidang adat, Badia Marpaung boru Sitanggang. Maju, maju. Masuk ma hita tu bagian bidang kepemudaan manang naposo bulung. Na parjolo Kompol Haryadi Marpaung boru Manurung. Ro do? Ndang ro. Oke. Na paduahon di kepemudaan, Joni Marpaung boru Sinaga. Bidang humas dan IT, Amanta Herman Paulus Marpaung, inanta i boru Purba. Nga be sude. Baik. Sahat ma hita tu pelantikan ni pengurus wilayah, huontang hami ma tu jolo on Amanta Ketua Umum PPRMB se-Jabodetabek. Lehon hamu mikrofon i, mikrofon. Pertama-tama, kita mengucap puji dan syukur pada hari yang dikuduskan ini, tanggal 27 Maret 2022. Dengan mengucap puji dan syukur, kami dari pengurus pusat Perkumpulan Putra-Putri Raja Marpaung atau Punguan Pomparan Raja Marpaung se-Jabotabek, dengan ini melantik Bapak dan Ibu ito kami terkasih sebagai penasehat paniroi, sebagai pengurus pusat, ketua wilayah, dan juga ketua-ketua seksi atau bidang, dan juga ketua sektor. Kiranya Tuhan Allah yang selalu menyertai dan membimbing saudara-saudaraku di dalam mengabdikan diri, di dalam mengayomi punguan kita, khususnya Punguan Pomparan Raja Marpaung dohot boru, bere, ibebere se-Kota Bogor dan sekitarnya. Terima kasih. Sah, resmi ma pengurus wilayah dengan penasehat bidang-bidang lengkap dilantik oleh amanta Ketua Umum PPRMB. Manguduti, masuk ma hita tu penandatanganan berita acara. Tolong tim teknis, annon pe amang, tolong meja dan berita acara, amanta Herman. Iya, meja. Kasih ke tengah-tengah. Untuk menandatangani berita acara, tu jolo ma huontang hami Ketua Umum PPRMB se-Jabodetabek, Ketua Wilayah baru terpilih, dan Sekretaris Wilayah baru yang terpilih. Oke, mauliate ma. Boleh mejanya diangkat. Jadi, di balga ni roha ni ruas sude, wilayah Bogor dohot sektorna, adong do cenderamata diparade nasida tu amanta ketua wilayah lama-lama na sekaligus menjadi ketua wilayah na baru saonari. Pinasahat ma tu amanta Ketua Umum PPRMB se-Jabodetabek memberikan cenderamata, laos uloshon ma. Baen hamu musikna ya, Bang. Musik, musik. Jadi ulos on simbol mangulosi sude pengurus do. Alai nang pe hasahatanna Ketua Umum Wilayah Bogor. Mauliate ma, mauliate ma. Horas. Horas, horas, horas. Sahat ma hita tu acara na mangihut, pembagian SK wilayah sekaligus salam-salaman kepada pengurus baru. Huundang hami ma tu jolo on sude pengurus na sian pusat, termasuk ma ketua bidang, ketua adat, ketua wilayah, dohot mewakili sude wilayah. Baen hamu musik i, amang, angon-angon. dongan pengurus pusat, unang jo terhundul. Kita masuk tu acara sesi foto, tolong panitia, mungkin satonga lingkaran ma hita, satonga lingkaran. Panitia dengan semua pengurus wilayah, kita setengah lingkaran berfoto bersama. Berfoto. Tiop abang ulusmu, songon on ma jo baen asa mantap. Nah. Satonga lingkaran, melingkung. Oh, i do. Jadi di hamu penasehatnami, asa di tonga-tonga ma hamu di jolo. Dison. Nah. Boha, markursi. Iya, tolong, anak muda, borunami. Siaphon hamu jo kursi onom biji, tu jolo. Boru. Siaphon hamu jo kursi tu jolo. Iya. Hurang dope, hurang, hurang. Ah, ketua baru di jolo. Ah, di samping ketua umum i da bah, asa menular. Gabe ketua umum annon Jabodetabek. Lagi, lagi. Satu lagi. Nah. Hah? Hah? Kami di atas. Ah. Oh, oke. Siap. Iya, yang di atas geser ke kanan. Iya. Nah, ini juga ini, inanta soripada juga geser ke kanan sedikit. Geser lagi, geser lagi ma, geser. Ah. Iya, mantap. Tu dongannami na sian pusat, sude pengurus pusat, son ma hita. Ketua wilayah dohot pengurus pusat sude ma dison. Ah, tu siamun sebagian. Dua halak tu siamun ra ate. Ah, asa pas. Ya. Di hamu dokumentasi, baen hamu aba-aba, unang paleleng hu hami manahan senyumnami. Mauliate. Ada dua kali ya, satu kali ada yang masker, satu kali lagi buka masker lah, cuman cepret gitu. Buka masker, asa tangkas marsitandaan. Ah, lihat kamera yang di tengah. Udah belum? Udah. Ah, siap. Jadi di hamu amanami pengurus wilayah, unang jo termulak. Pengurus wilayah masih di depan kita. Pengurus wilayah tetap di tempat. Ya, yang duduk di kursi di depan sana, pengurus PPRMB Jabodetabek. Namun kita wilayah masih duduk berdiri di sini, di depan. Di depan, sebentar. Kita mau dikasih sesuatu yang indah. Sesuatu. Baik, masuk ma hita tu pelantikan ni pengurus sektor. Pinangido ma annon amanta ketua wilayah baru na melantik pengurus sektor. Jadi, tu ketua umum niba, lantik ma angka sektorta on, amang ketua. Mauliate. Jadi, hujou hami ma tu jolo on, rap ro ma amanami, inanami na hujahahon hami sebagai pengurus sektor. Pengurus sektor di wilayah sektor sada. Di wilayah sektor satu, na meliputi wilayah Ciapus, Cipaku, Batutulis, Gunung Batu, Sindangbarang, Dramaga, dohot Ciampea. Sebagai ketua sektor satu, amanta Charles Marpaung, inanta i boru Panjaitan. Iya, tu jolo ma hamu, ketua sektor satu. Bendahara sektor satu, Valentin Siagian, inanta i boru Sitio. Iya, langsung maju tu jolo. Masuk ma hita tu wilayah sektor dua. Sektor dua na meliputi wilayah Semplak, Cilendek, Semeru, Merdeka, Kebun Kopi, Ciwaringin, Haur Jaya, Salabenda, Yasmin, Kayu Manis, Kemang, Cimanggu, Kedung Badak, Cilebut, dohot Bojong Gede. Ketua sektor dua, amanta Ferdinand Marpaung, inanta boru Simamora. Abang Ferdinand, Ferdinand Marpaung. Tu jolo ma, Abang. Bendahara sektor dua, Rensus Sitorus boru Marpaung. Ya. Idia ala ito, lae? Baik. Masuk ma hita tu sektor tolu, meliputi wilayah Ciawi, Baranangsiang, Bobor Batu, Cimahpar, Bantan Jati, Warung Jambu, Tanah Baru, Kalong Halang, Ciluar, dohot, aduh, Keradenan. Ketua sektor satu, Franky Marpaung boru Tambunan. Bendahara sektor tolu, Daniel Sitorus, Jerni boru Marpaung. Marbaris ma hamu. Dohot on pinasahat ma kesempatan tu amanta ketua wilayah terpilih didampingi sekretaris wilayah untuk melantik pengurus sektor. Geser hamu tu son saotik, asa pas bagi tonga. Nah. Jadi, nga be, i do tor sigop-sigop, asa tor dapotan. Eta. Son ma, Abang. Jadi, dengan rahmat Tuhan Maha Kuasa, pengurus sektor sada, dua, tolu. Hulantik hami ma hamu tingki on. Asa rap mangulahon ma hita di punguanta Raja Marpaung boru bere, Bogor, botima. Masuk ma hita tu pembagian SK sekaligus salam-salaman. Musik, rekam musik itu. Mauliate, Bang. Sesi berfoto. Horas. Iya. Masuk ma hita tu sesi foto. Huontang hami ma ketua wilayah dohot penasehat, sude ma tehe, tu jolo on, asa marfoto hita. Jadi di dohot pengurus siap pusat. Penasehat nami wilayah Bogor. Asa tu jolo on ma jo hamu amang, marnilelengka ma hamu, i ma na laho mandongani hami marfoto. Ala sebagai dokumentasi ni sekretariatta do on, jadi maju ma hamu amang dengan hormat. Dokumentasi. Cepreti hamu sian handphone-muna i, ndang pola buai. Godang lam bagak. Alana baenonta do tu buku besar album. Jadi, las dohot ma amang ketua umum nami dohot sekretaris umum na sian PPRMB. Ketua. Ya. Iya, jadi ndang pola naek, marganjang ma hita, marderet ma hita alai melingkung. Dong? Oh. Boi do, tarida do. Oke, mantap. Nah, cukup be. Mantap. Bikin senyum yang indah. Oke, mauliate ma. Jadi mauliate ma di Tuhanta, mauliate di hita saluhutna. Hita tutu na mardongan tubu, na marboru, marbere, ibebere, na marsihaholongan, na adong di bagasan gedung on. Nunga tutu tahap demi tahap na taulahon. I ma tangkas tabereng, tasaksihon i ma pelantikan kepengurusan ni punguanta wilayah Bogor. Jala di hita angka naung dilantik, asa tatiop ma i surat SK-ta i, jala tahulahonsa ma i di punguanta on, asa lam tu dengganna punguanta on di kemudian hari. Jadi na lanjut ma tu hita saluhutna, ala di partingkian nga waktuna be hita marsipanganon. Ala nga jam 12 lobi. Jadi na roha nian marsipanganon ma hita. Baru pe annon talanjut, i ma na laho mambuat tua ni gondangta, nang songon i panortoronta. Jadi, ala naeng marsipanganon ma hita, nga di dia boru nami? Bagian konsumsi. Nang sai nidok mangan, hape ndang siap dope. Nga siap? Hah? Mana, belum kelihatan di sini. Ditaruh bawa ke sini dulu, biar mantap. Unang palelengkuan no sahat indahan i. Pintor rap ma hita manghobasi, di hamu boru nami, bere. Nga be? Oke. Jadi pinasahat ma dohot hormat, pinangido ma i ma na mambaen tangiang manganta di apala tingki on. Ise ma? Baen ma jo amang, among, tangiang manganta. Baen among ma jo. Adang, dak. Jadi, anak niba sintua, Erwin Marpaung. Baen ma jo amang tangiangta, samar sipanganon hita. Mari kita bersatu dalam doa. Allah Bapa kami yang bertakhta dalam kerajaan sorga, kembali kami mengucap syukur untuk kasih setia-Mu. Engkau masih menyertai kami dalam acara bona taon kami pada hari ini, dalam pelantikan pengurusan yang sudah Engkau tetapkan, Tuhan. Tuhan Yesus, kami saat ini mau berdoa. Sebentar lagi kami akan menikmati makanan dan minuman yang tersedia di depan kami. Kiranya Engkau mau berkati Bapa terlebih dahulu agar menjadi kekuatan dan kesehatan bagi tubuh kami. Terima kasih juga kami ucapkan, Tuhan, untuk kesehatan yang Kau berikan kepada kami sampai dengan saat ini. Sertai kami, Bapa, dalam acara hari ini sampai dengan selesai. Biarlah dalam acara ini hanya nama-Mu yang dipermuliakan. Terima kasih, Tuhan, di dalam nama Anak-Mu, Tuhan Yesus Kristus, kami telah berdoa dan mengucap syukur. Amin. I do kan? Holan hami nantong pintor mardalan. Halo. Baen hamu ma musik-musikmuna i, amang. Nga i dia? Halo. Bah. Bah. Ana marhua dope. Ma, bagihon hamu ma. Aha dope? Jadi molo adong na marsubang, pangido hamu tu panitia. Di angka na marsubang ataupun nasional. I do nangkin na hudok, nga ingkon isok hinan. Molo na main pak. Marsibantuan hita, marsibantuan. Marsibantuan, bagihon hamu sipanganon i. I do, pintor pahatop hamu, bagihon hamu sipanganon i, maringkati hamu. Bah. Sai pudi-pudi ni mekam. Jadi sititi ma sigompa, holong rais ni ruma. Tung songon i pe na tupa, raja nami, godang ma pinasuna. Minuman, Aqua. Lehon hamu tu parmusikta on sipanganon i, asa rup mangan hita. I do, i do. Dison ma sekjen nami, sita mulai. Jadi boha, nunga sidung hita na marsipanganon i? Ah, molo dung sidung antong lanjut ma hita, i do. Ndang barani au mandok lanjut anggo so sae dope mangan. Jadi, ai tor gogo do muse suara i nung mangan, ngisi bensin. Jadi, sambil mangkatahatai dohot indahanta i, dohot tetangganta, boi ma hita mulai acaranta, i ma na parjolo antong tutu, asa boi annon antong ala adong ulaon ni i ma pengurus di pusatta, PPRMB Jabodetabek. Jadi annon nung sae mambuat tua ni gondangta hita, asa talehon ma partingkian tu nasida manortor. Dung i annon boi ma nasida molo tung berpamitan, ba nga singkop be. Baru pe annon hita lanjut angka acaranta bernostalgia. Jadi di hita pengurus, pengurus Punguan Raja Marpaung Bogor. Asa tu jolo ma hita sude dohot hamu penasehat nami. Asa tamulai tabuat tua ni gondangta. Tu jolo ma hita sude. Dohot angka paniaran na lengket-lengket i. Ha? Maju ma hamu tu jolo, au do mangatur acara on. Ikuti hita ma, asa denggan mardalan. Tu jolo ma hamu, angka inanta soripada, nang songon i di hita na mardongan tubu, angka pengurus, penasehat nami. Jadi molo aha songon na nibaen di pengumuman, boan hamu ulosmuna. I do antong molo manortor. Kecuali marjoget, ndang pola boanon ulos, boi. I do, nga dia ulos i? Ai ingkon gabe contoh do uluan. Asa hupangke uloshu. Songon on ma antong, molo naeng manortor, ingkon dipangke do ulosna. Kecuali naeng marjoget, ndang pola dipangke ulosna. Eta hamu ma tu jolo, aha dope? Baen hamu jo amang parmusik nami songgak-songgakna i. Molo di hita didok, panomunomuna i, panomunomuna i inna. I do. Ia. Tu jolo ma di hita. Pengurus saluhut nang inanta soripada. Penasehat. Cek, satu. Tu jolo ma hita, ai maol ma i. Di hamu penasehat nami, nang songon i pengurus naung dilantik apala sitongkin on. Asa tu jolo ma hita. Tu jolo ma hita. Di abang niba, Ompung Kevin. Asa dibuat ma tua ni gondangta. Nang songon i di Ketua Umum PBRMB, Sekretaris Umum PBRMB. Asa tong ma nian marsidohot hamuna tu jolo, i ma na laho mambuat mula ni gondangta. Tu jolo on ma hita, sude pengurus ni Marpaung Bogor. Tu jolo on ma hita. Di hamu panitia, seksi dana, na siap hamu disi, i ma do angka panungkaran. Jadi alani mulai na manortor hita, adong do disiaphon panitia uang panungkaran di pojok sebelah kiri nami on. Tu jolo ma hita. Paidia. Jadi di hamu amang PBRMB nami, ketua umum dohot nang songon i sekretaris umum. Tu jolo ma hita, Amang. Tu jolo ma hita, Amang. Asa tabuat tua ni gondangta baru pe annon pinasahat tu hamuna. Maju ke depan. Ro ma hita tu jolo. Jadi, ala mambuat tua ni gondang ma hita. Horas jala gabe, horas. Ala naeng mambuat tua ni gondang ma hita, hupangido hami ma sude pengurus terpilih na baru, wilayah Bogor, tu jolo ma hamu. Dohot sektor. Tu jolo ma, tu jolo, annon ma i na manungkar i, mambuat tua ni gondang do hita. Annon pe i na manungkar-nungkar i. Tua ni gondang dope. Asa hau matop, otik. Oke, siap, i do nian. Oke. Tu jolo ma hita, ingkon lambat nama dohononku bah. Ate. On dope au manjou sijouon, ndang pintor singkop. Ala na so sanga do marisap i ninna rohangku. Olo do ra na so sanga marisap i. Oke. Nga di jolo be sude. Jadi di abang niba Ompung Kevin. Halo. Halo. Abang. Ompung Kevin. Tuson ma hamu amang. Molo tung holan on pe na olo ro tu jolo, tamulai ma. Iya. Nah. Jalohon abang ma tua ni gondangta. Nga i dia ibaen hamu aha i? Lae Situmorang, Lae Situmorang, Lae Situmorang. Nga i dia ahana i? panungkunan i. Ah, baen hamu ma, Amang. Ndang panungkunan goarni, alai i do molo laho mambuat tua ni gondang tutu patupaon ma i. Baen hamu ma. Jadi songon i nama. I nama, i nama. Ai holan hita boru ra. Ndang pola do sian. Ala dope ro marisapi baen na habis mangan i. Oke. I do sahit ni Parisa. Jadi nunga be ate. Jadi mauliate ma parjolo pasahatonku tu hita saluhut angka na masihaholongan, na marlas ni roha, marpaung boru, bere, ibebere na di Bogor on. Laos songon i pasahatonnami hata las ni roha tu hamu saluhut na ro sian Jakarta laho manolopi ulaonnami. Tangkas ma i tutu dohonon ni angka natuatua, jolo molo ni ulaon angka ulaon na denggan, jolo tangkas ma iba tutu i parhataan, tangkas ma iba tong nang i pargondangan, i panortoron, asa tarida tong hurdot jala las ni roha. Antong, paima so hupangido dope tua ni gondang tu hita saluhut, parjolo ma pasahatonku jo songon las ni roha tu parmusik. Songon i ma jo ate. Horas ma di hamu amang parmusiknami. Horas rajanami. Tangkas dison ro do hami mandapothon hamu songon na pasahat pintapinta las ni roha i punguan ni Marpaung boru dohot berena. Molo tung so tangkas pe halak mangantusi aha do pintapinta, alai didok natuatua na jolo, molo on hirehite tanda haulion mardongan angka na denggan. Tangkas do nidok natuatuangku na jolo i parhaumaan, molo songon angka uma hauma na bagak, sai tandi do i husungkun aha ma on, on ma pintapintana na marlapatan pengharapan ke yang akan baik, lebih baik. Jadi i do amang pargual pargonsi, di na ro hami tutu pasahat na uli na denggan tu hamu, songon boaboanami tu hamu, songon sipasahatonnami tu hamu na patuduhon las ni roha hami tu tongatongamuna, asa anggiat marhitehite i tiurtiur sude panggoaranmuna i bagasan taganing, sarune dohot angka na asing. Alai andorang so sahat dope hupasahat tu hamu pintapinta on, boha raja ni parmusiknami, nga tung tangkas soara ni gondangmuna dohot taganingmuna, palu hamu jo saotik. Na uli, jadi sonari hupasahat hami ma tu hamu songon tanda ni las ni rohanami, di na naeng mamulai hami i panghurdoton dohot panortoronion ni Raja Marpaung, boru dohot bere, songon i nang ibebere. Mauliate ma, hupasahat hami tu hamu. Gabe, rajanami. Gabe ma jala horas, horas ma jala gabe di hamu. Mauliate, pandenami. Rajanami Simarpaung, boru, bere, ibeberena. Dison dipasahat hamu pinggan na hot marisi boras pir dohot ringgit sitio soara. Di hata ni boras pir, pir ma tonggi, bahulbahul pansamotan, pir ma tondimu, lujuluju ma angka pansamotan. Ima tutu. Nang di hata ni ringgit sitio soara. Songon na tinompa ni pamarenta, sipalas roha. Las ma roha badan nang las roha ni tondi. Ba mauliate ma di rajanami. Mauliate. Ima tutu. Mauliate ma. Jadi antong rap mangarade ma hita, asa tangkas tapangido tua ni gondang. Amang parmusiknami, parindahan na suksuk, parlompan na tabo. Nga ro hamu antong iundang hami tu tongatonganami, laho mandongani hami las ni rohanami. Antong di na naeng mamulai hami, asa pasahatonnami antong pangidoannami, asa balu, asa hupasahat, hupangido hami antong tua ni gondang sian hamu. Antong baen damang ma jo Alualuhon ma tu Amanta Martua Debata, ala tangkas do hita marpangidoan jala i do na mangaramoti hita. Gabe jala horas. Alualuhon ma antong tu amanta raja, songon i nang inanta soripada, asa tung tarida tutu las ni roha, songon i i sahala nasida. Alualuhon damang ma antong tu situan na torop jala tu pangisi ni lingkungan on, asa tung tangkas tutu saluhut na adong dison mamboto na marlas ni roha do Marpaung boru, bere dohot ibebere i Bogor sadari on. Ulahon damang ma. Mauliate ma, nunga tung tangkas sipajagidon hami antong tua ni gondang nami. Antong naeng manortor ma hami, pangidoan nami ma tutu, gondang mulamula, ala tangkas marmula do sude na di portibi on dohot na naeng ulaonta. Mauliate, ulaon. Gabe jala horas. Mauliate, nunga tung tangkas tutu gondang mulamula i baen damang. Pangidoan nami antong muse gondang somba, asa anggiat marsomba hami tu Debata, laos songon i hormat hami antong tu angka amanta raja. Mauliate, andorang so hupangido dope, marpanungkun dope ahu tu hami na lulu dison. Gabe jala horas. Mauliate ma di hita na mardongan tubu. Ala naeng gondang liatliat ma naeng pangidoanta. Jadi boha, ala ndang apala ahu nian tangkas ingkon i jolo on. Marpangido ahu tu hamu ise ma i jolo. Ketua panitia, maju. Ketua panitia i jolo annon, laho markaliling hita, saputar, salliat ma hita. Salliat. Oh, oke, oke. Oh, antong Pardijabu lagi mamboan si Ucok. Mauliate ma, hundul ma. Jadi di hamu boru nami, asa urupi hamu manggeser kursi on agak. Jadi mauliate ma pargonsi nami. Nunga tutu tangkas hami naeng manortor dison. Asa nunga hujalo hami nangkin gondang sombasomba i, somba do hami antong tu na mardebata, somba do hami antong tu angka amanta raja. Alani i pangidoan nami antong tu amang parmusik, partaganing, asa baen damang ma gondang liatliat i, asa anggiat liat gabe, liat horas di hami pomparan ni ompu nami, raja i Raja Marpaung, boru bere songon i nang ibebere. Baen damang. Mauliate ma di hamu pargonsi nami. Gabe, amang, gabe. Nunga tutu tangkas dijalo hami jala dihurut hami songon i tortor nami. Di na tutu tangkas hami mangaliat. Asa tangkas gabe tong tangkas horas tu hami na saluhut. Pangidoan nami ma tong, amang parmusik nami, partaganing pargonsi na malo. Di na tutu hujalo hami angka na uli angka na denggan. Marpangidoan ma hami antong tu Amanta Martua Debata. Di na tangkas dilehon liat gabe liat horas. Pangidoan nami antong gondang. Sampuara marmeme, sampuara marorot. Ala tangkas do hami i parorot i tonga-tonga ni paradaton, songon i nang i parngoluon nami siganup ari. Ulahon damang ma. Jadi mauliate ma i hamu pargonsi nami. Gabe raja nami. Nunga tutu tangkas dijalo hami angka gondang na uli, nunga tutu tangkas dipatarida tortor dohot huruf nami. Di naung hujalo hami antong gondang sampur marorot, tangkas ma antong hami marpangidoan tu hamu raja ni parmusik nami dohot pargondang nami. Asa baen damang ma gondang sitiotio. Las, las pa, ha? Ndang dung tasahatan. Jadi ndang pola marsahatan hami. Oke. Mauliate. Jadi i do lapatanna hita na targodang marmasam-masam. Anggo songon pangidoanku nian, jolo pasahaton ma nian jo uduran on, i pe asa manortor angka na asing, alai didok na tuatua i, paniroi ni Marpaung, ndang pola dope jahahon pangidoan gondang sitiotio dohot hasahatan. Anggo didok rohangku nian nangkin tarsongon i. Alai angka na uli na denggan ma, molo nunga songon i paniroionmuna, mauliate ma. Jadi boha na tuatua, ison ma hami, ison do hami. Ha? Jadi mauliate ma. Tarsongon i do ro mansam-mansam ma ulina dohot dengganna. I naung tangkas mangkatai ahu dohot na tuatua i, paniroi raja parhata sian Jakarta, nunga tangkas didok rap tu jolo ma hita. Jadi di hamu pangurus na sian Jakarta na huhormati hami, ala nunga tarsongon i horat dipena, songon i nang parhundulna, tu jolo ma hamu asa rap manortor hita. Songon i do. Ndang hamu, hami sae, hamu ma anggo na manortor khusus. Hah? Jadi anggo na dihatai hami, nung sae hami mambuat tua ni gondang, hundul ma hami, pasahaton nami ma tu hamu PPRMD se-Jabodetabek, manortor ma hamuna, nungkon i ro ma hami mangolop-olopi hamuna. I do. I do, i do. Jadi pangido hamu ma abang hasian, gondang hasahatan dohot gondang sitiotio i. Mauliate. Ai anggo didok rohangku nian tarsongon i do. Jadi boha hamu na sian Jakarta, nga sonang rohamuna? Mauliate, asal ma na satolop hita. Jadi songon i do amang parmusik nami. Gabe, Bang, gabe. Ia angka uli, uli na denggan, nunga tung tangkas tu manortor hami. Asa sonari pe parmusik nami, pargondang na malo, baen damang ma gondang sitiotio, las pasada ma dohot hasahatanna i, asa sahat gabe antong, sahat horas tu hita on saluhutna. Mauliate, boti ma. Di mauliate ma, hita tahundul ma jo satongkin, talehon ma kesempatan. Unang na kaluar. Unang na kaluar. Ison, hundul sude. Jadi, pinasahat ma partingkian tu hamu, amang Ketua Umum PPRMB, nang songon i Sekum, nang rombonganna. Asa pangido hamu ma gondangmuna, amang. Mauliate. Jadi, songon i, mauliate ma di hamu. Wilayah Bogor on. Sahat ma tu hita. Pengurus se-Jabodetabek dohot angka jajaranna, songon ma hita sude. Songon ma Ketua Umum. Jadi dison ma hita songon tamu ni wilayah Bogor. Tapahundul ma, tapahundul saotik, tapahundul. Tapahundul, tapahundul ma. Martangitangian hita saotik, martangitangian hita saotik. Martangitangian hita saotik. Jadi di hamuna na huparsangapi hami sian penasehat, nang pengurus terpilih, ketua-ketua seksi dan ketua sektor. Ala kebetulan, ala situasi na mardapot-dapot, las dison ma hami tong pasahathon hata sambutan saotik tu hamuna pengurus ni wilayah Bogor on. Puji Tuhan, boi terlaksana ulaonta on, tamulai sian na acara kebaktian, i do tong sidok mauliate do hita tongtong tu Debata. Alani hami sian pengurus pusat pasahathon selamat ma di sude pengurus baru na terpilih, asa anggiat antong punguanta i denggan. Tongtong ma hamu mardos ni roha, jala suatu kehormatan dibaen hamuna di Bogor on, das tu punguan ni bere dohot ibebere, hami pasahathon mauliate. Jala tong ma tong diihuthon hamuna anggaran dasar dohot anggaran rumah tangga ni pusat, bahwa sekali 4 taon ma tabahen songon angka pergantian ni pengurus. Na mangido ma hami tu hamuna, boha hita saurduk tu dolok tu toruan di ulaonta siganup ari. Aha na taulahon on kebetulan di masa-masa kepengurusanta, tahun keprihatinan, godang na masa Covid dohot na asing. Alai pengurus pusat nunga berusaha mambahen sosial, aksi sosial, baik itu angka na banjir, baik itu angka Covid dan sebagainya. Berhasil do nang tabahen pesta Natal. Anggiat ma nang tu joloan ni ari on boi hita tongtong saurdut sapangkilalaan di angka silas ni roha, nang songon i angka na asing. Alani hami sian pengurus pusat, selamat salinari tu hamuna pengurus terpilih. Tuhanta ma na mandongani hamuna, tong na maniroi hamuna, asa anggiat boi togutoguonmuna punguanta i, asa anggiat goar ni Marpaung di daerah Bogor sekitarnya tongtong marsaringar denggan, ndang adong sigulutguluton. Pangidoannami, asa anggiat hamuna tong boi songon patupahon aha nangkin na nidok ni amanta Sekum, songon tupoksi ni anggaran dasar dohot anggaran rumah tangga. Salinari hupasahat hami ma mauliate godang tu hamuna, Tuhan ma na mandongani hamuna nang hita saluhutna. Horas ma di hita. Di hamuna pargual pargonsi. Ala marmula do sude na di tano on, dison hami sian pengurus pusat se-Jabotabek naeng manortor, asa baen ma gondang mulamula, las padomu ma tu gondang sombasomba. Amang pargual pargonsi. Gabe, raja nami. Dison hami jongjong songon sian pusat na ro mangadopi ulaon i ma di pelantikan ni pengurus wilayah Bogor. Asa anggiat tutu bagaimana wilayah Bogor boi manogunogu angka punguan i. Alani baen damang ma gondang siparorot uhum, siparorot adat. Asa anggiat diparorot uhum, diparorot adat angka punguan se-Jabodetabek nang songon i wilayah Bogor on. Baen damang gondang siparorot uhum, siparorot adat. Mauliate ma amang pargual pargonsi. Asa liat inna gabe liat horas. Liat ma tutu pomparan ni Raja Marpaung, liat se-Jabodetabek on. Baen damang gondang liat-liat asa mangaliat hami. Ro ma hita, ro ma hita. songon silas ni rohanami do i dibaen hamu, dibaen hami marbungabunga tanganmuna. Sai godang ma pinasuna di hita saluhutna. Mauliate ma. Boha, adong permintaan khusus dope? Manang adong muna naeng marende? Gabe. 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 Amang paruar pagonsi, mauliate ma pasahat hami. Adong do hata ni natuatua na mandok, tinahu inna aek sitiotio, binahen tu panguhatan. Alani nunga sidung hami manortor, bahen ma gondang sitiotio i, laos padao ma tu hasahatanna. Mauliate. Horas, horas, horas. Oke. Jadi, ala naeng marende do Ketua Umum PPRMB se-Jabodetabek dohot Sekretaris Umum PPRMB se-Jabodetabek, tabege. Jadi, sekalian na laho mangurupi hita panitia do Ketua Umum dohot Sekum on marende di apala di tingki on. Jadi, ro ma hita, tabege ma jala tasupport ma i ma na marende on. Mauliate. Tuson ma ketua wilayah terpilih, Amanta Pinta, tuson ma hamu. Tes. Cek. Cek, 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 cek. Cek. Sada lagu mangkaholongi sian pengurus pusat dohot pengurus wilayah tu sude hamu amanami na adong ruasta, dongan tubu, boru, bere na adong di wilayah Bogor on. Huhaholongi Ho. Ra, sude do hita boto salagu kan? Boi do hita marende di hundulanta tong. Alai na laho marende natuatuanta on i ma na laho mangurupion tu panitia di bona taonta do pada tingki on. Jadi ro ma hita. Huhaholongi Ho, tudoshon diringkon, ndang arta manang rupami na huida sian Ho. Atik adong hubaen na hurang na sai laos, sada, ro tu jolo. Atik adong hubaen na hurang na sala, anju ma hasianku, olo aku bohong. Ajari ma Tapi jangan dua, tapi jangan dua, saleleng di muata. Tapi jangan dua, tapi jangan dua, saleleng di muata. I do, i do, i do, pas do i, saleleng di muata. Rap ma hita torus. Jadi mauliate ma di hamu amanami, inanami. On ma songon bagian ni kadonami tu punguanta di wilayah Bogor. Mauliate. Hubege hami do, mauliate, godang do kasmuna. Alai asa lam tu dengganna pelayananta di punguanta, songon kado sian pimpinan pusat, hukirim hami ma 1 juta tu wilayah Bogor. Mauliate ma. Mauliate di hamu, sai godang ma pinasuna, diramoti Tuhan Debata ma hita saluhutna. Baen hamu antong amang musikna i, gondangna i. Jadi, tu hita pengurus. Jadi, nga sabas pe kan? Luar biasa. On do antong tabo ni angka na marpungu, na marsihaholongan. Jadi, ala boi ma tadok on nga tung tabo, jadi molo di kemudian hari pe adong angka parpunguanta, antong ro ma hita antong marsaor. Jadi unang malas-malas ate, marsibeta-betaan. Jadi mauliate ma di hamuna Ketua Umum PPRMB se-Jabodetabek nang songon i Sekretaris Umum PPRMB se-Jabodetabek beserta pengurus na ro di apala di tingki on, i ma di acaranta pesta bona taon Punguan Raja Marpaung Boru Bere Wilayah Bogor. Mauliate ma di hamuna nang di na laho mulak pe hamu annon, sai dijoloani Tuhan Debata ma pardalananmuna. sai dilehon ma hahipason hasehaton di hamuna, manang tu dia pe hamu annon mangalangka, nang songon i sahat tu bagasmuna keluarga masing-masing. Na hurang lobi di pambahenannami penyambutan di hamuna nang songon i di pambahenannami, ba mangido maaf ma hami, jala tong tutur-tuturi hamu, tiroi hamu hami, i ma di na laho mangulahon ulaon manang kegiatan-kegiatan ni punguan wilayah Bogor dan sekitarna on. Jadi sai Tuhanta Debata ma na mandongani hita saluhutna. Mauliate ma. Jadi hulala, nga tong aung ra na penasaran ate. Penasaran. Jadi andigan pe ra Raja Marpaung on manortor. Jadi dilehon ma kesempatan. Oke. Mauliate, mauliate. I do, ai baenonta do. Baenonta do. Ai dia susunan acara i. Oke, mauliate. Jadi nunga on marhata sambutan ma jo hita baru pe annon tu panortoron. Na parjolo ma i annon manortor ma i antong sian Raja Marpaung. Nang berikutna annon boru Marpaung dan berikutna bere ibebere ni Marpaung. Jadi, oke, mauliate, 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 horas, mauliate. Ai nga i dia pusukku, pusuk. Mana undangan? Ada undangan di mana tadi? Ah, ini dia. Oke, mauliate, mauliate. Selamat jalan. Sampai ketemu. Nga masuk satonga gal. Pataru. Jadi, selamat jalan ma di hamu pengurus PPRMB Jabodetabek. Dadah. Dadah, dadah. Oke. Kita masuk ke kata sambutan. Na parjolo ma i pinasahat ma partingkian tu hamu bere. Nga adong catatanna di au sesuai kesepakatan bersama. Jadi, partingkian on pinasahat ma tu hamuna bere marhata sambutan. Mardos ni roha ma hamu bere. Bere, ibebere, tu jolo hita mandok hata sambutan ise? Coba sian hita, bere, ibebere. Nga, baen hamu ma, ma, bere. Horas ma di hita on saluhutna. Secara pribadi, tung mauliate godang do didok rohanami tu Amanta Debata. Tangkas do hita dipaihutihut jala digomgomi, boi hita talpas pajumpang marbona taon apala di tingki on. Godang parungkilon naung tabolus di ariari naung lewat. Ibarat na jelas Covid-19. Lolos do hita dibaen Tuhanta i sian Covid-19, pajumpang boi apala di tingki on. Adong hata ni Tuhanta na mandok, jou hamu ma ahu, puji hamu ma goarhu. Manang aha na dipangido hamu, pasti lehononku do. Ala na pasti do didokkon Tuhanta i, lolos hita dibaen sian Covid-19, malua hita sian pardalanan ni ngolunta, tolpos di bagasan las ni roha hita sahat tu sadari on. Nang tu angka ari na naeng ro, Tuhanta ma antong na mandongani hita on saluhutna. Horas ma di hita on saluhutna, Tuhanta ma na mandongani hita. Boti ma. Emma tutu. Mauliate di hamu bere nang ibebere nami. Jadi partingkian on pinasahat ma muse tu boru, raja ni boru. Mardos ni roha ma hamuna. Raja ni boru. Baen hamu ma amang sian i. Pahibas hamu saotik. Alana mardalan do tingki. Di hita boru ni Di hita boru ni Marpaung se-Kota Bogor, ama. Jadi parjolo mandok mauliate do hita tu Amanta Pardenggan Basa i. Ala tongtong do hita diiringiring sian bagasta be ro tu bagas gedung on, i ma tutu na pinatupa ni hulahulanta pesta bona taon punguan Raja Marpaung boru bere ibebere na adong di Bogor on. Parjolo mandok mauliate do au tu hamu pangurus nami. Nunga dibaen hamu sekuat tenagamu mambaen na denggan di punguanta, pasadahon punguanta Raja Marpaung Bogor. Sai anggiat ma antong tu joloan ni ari on sai dipargogoi Tuhanta hamu, dipadao angka na so lomo ni roha, asa tongtong boi lugahononmuna antong punguanta on tu joloan ni ari on. Mauliate. Baru tong dohononku tu ketua umum nami na terpilih. Sai dipargogoi Tuhanta ma ho laengku mangalugahon punguanta on, asa tongtong boi denggan mardalan tu joloan ni ari on muse ulahononta boi di taon, tu taon na naeng ro. Tong do dohonon nami pe mauliate tu hamu penasehat ni punguan on. Anggo ndang dinasehati hamu punguan on, hulahula nami, ndang boi on mardalan dohot denggan. Jadi di saluhutna i, tu sude hita pomparan ni Raja Marpaung, boru bere na adong di Bogor on, sai dipadao Tuhanta ma antong angka na so lomo ni roha, asa boi hita mardalan tu joloan ni ari on muse di bagasan las ni roha. Jadi on pe nuaeng songon sian hami boru, mauliate ma di Tuhanta, lam tu dengganna ma punguanta on, lugahon hamu ma lae. Songon i ma sian hami boru, boti ma, pasahat hami ma tu hamu hulahula nami. Jadi mauliate ma antong di hamu boru nami. Sonari partingkian on pinasahat ma tu hita Raja Marpaung. Mardos ni roha ma hita. Maklum ma, ndang sempat ditunjuk hami ise na gabe mambaen hata sambutan sian hita, punguan, apa, Raja Marpaung. Jadi mardos ni roha ma hita, hamu amang penasehat nami. Kata sambutan sian ketua umum ma jo parjolo, ketua umum. Baen hamu amang. Dung sidung on annon, kata sambutan ma sian penasehat. Mardos ni roha ma hamu amang penasehat nami. Horas ma di hita saluhutna. Parjolo, mauliate godang ma tapasahat tu Tuhanta Pardenggan Basa i. Boi do denggan acara partangiangan bona taonta on. Ala dilehon do hahipason di hita saluhutna. Di hamu na huparsangapi hami. i ma punguan Raja Marpaung boru bere Bogor. Mauliate godang hupasahat rohanami di haradeonmuna mangadopi pesta bona taonta on. Sai anggiat ma tu joloan on boi lam tu dengganna muse ngani punguanta on. Sai tongtong ma hita diramoti Tuhanta, dilehon hahipason di hita. Suang songon i ma di hamu panitia. Mauliate ma di hamu. Boi do denggan mardalan ulaonta on dibaen hamu. Sai lam tu dengganna ma tu joloan on punguanta on. Boi muse ngani mariaria hita songon di ari sadari on. Mauliate. Suang songon i di amanguda Ompu Kenji, i ma Kombes Santun Marpaung. Mauliate ma di doronganmuna di pangurupi hamu asa boi tupa mardalan pestanta on. Sai sian Tuhanta ma jalo hamu balos ni maribak ganda. Botima, mauliate. Mauliate di hamu ketuanami. Jadi na berikutna pinasahat ma tu hamu amang penasehatnami na berkata sambutan. Partingkian pinasahat, mardos ni roha ma hamuna. Mauliate. I do, ingkon dos ma rohamuna. I do pangidoannami pengurus. I do, i do. Nah, i do. Hadak hamu antong amang ulosmuna i. Bah, mantap. Mauliate ma di hita saluhutna. Parjolo ma tadok mauliate tu Amanta Pardenggan Basa i. Alai dilehon do tutu di sadari on boi hita marpesta punguan Raja Marpaung boru berena adong di Bogor on. Di hita saluhutna, tung marlas ni roha do hami, ala sonari do memang pelantikan ketua baru. Jadi, sidohononku tu ketua baru, mauliate ma puang, nga dijalo ho haketuaon i. Na pos ma rohanam, na ingkon uruponnami do ho mangula. Na penting tinggal perintah do ho. Suang songon i nang angka ketua sektor. Ketua sektor sada, dua, tolu, sian hami penasehat, ingkon uruponmuna do ketua umum on, asa boi mardalan punguanta on denggan. I ma pangidoannami sian penasehat. Jadi, tenang ma ketua umum ate, pos ma roham puang, adong do sude hami, siap do hami mangurupi ho. Suang songon i nang per-Jakarta nunga melantik nangkin ate, nang perwakilan na be son, mauliate ma di nasida ro do se-Jakarta laho melantik ketua umumta, i ma ketua Marpaung Bogor. Jadi, di ketua panitia, di ketua panitia, marlas situtu do rohanami. Naposo do nuaeng ketua panitia. Poso. Jadi, angka generasi penerus. Ketua panitia, halo, dengar. Ketua panitia, kamu sudah ditunjuk dari ketua panitia. Dimohon kiranya nanti bisa lebih aktif lagi ya di punguan kita Marpaung. Soalnya kalianlah yang mengganti kami, ya, supaya berjalan dengan lancar punguan kita ini di Bogor, ya. Mauliate ma di hamu. Jadi, songon i ma hata sian ahu, mauliate ma, horas ma di hita saluhutna. Santabi, ahu saotik mangido pandapot sian angka tulangku umum ma. Molo boi pangidoan, au mewakili boru, bere, ibebere. Asa hamu angka tulangku naposo, marsiajar ma hita. Marsiajar, dohot pe au, marsiajar ma hita di paradaton parhata. Unang be tergantung hita tu parjakarta, agia pe hita dilantik parjakarta sadari on. Molo boi do hamu angka tulangku na i Bogor on mangulahon adat na i Bogor on, bagus. Unang be sian Jakarta. Alana tulang parsibinong, ai ndang boi be parbagaonta marhata di ulaonta, ingkon sian Jakarta do. Jadi alani, saulak nai hupangido tu hamu angka tulangku naposo, molo angka tulang na tua-tua, penasehat nama mangajar-ajari hita. Rap marsiajar hita. Ndang na gabe au mangajari hamu raja nami, tongka. Rap marsiajar hita. Asa boi hamu angka tulangku naposo mambaen adat di hita Marpaung Bogor sekitarna. Ate, songon i ma hata sian au mewakili boru, bere, ibebere. Mauliate. Mauliate di hamu bere hasian. Di masukanmuna i. Na gabe catatan ma i di hami manang di hita pengurus. Mauliate, sai tu gabena ma tu joloan on. Na berikutna, masuk ma hita tu perkenalan anggota baru. Halo anggota baru. Molo adong do dison hamuna, maju ma hamuna tu jolo. Partingkian dohot tempat dipatupa hami. Mauliate. Anggota baru. Adong do? Apa nggak ngerti bahasa Indonesia karena anggota, bahasa Batak? Untuk anggota baru, untuk maju ke depan, perkenalan. Oh, mauliate ma. Jadi, ala dung sidung kata sambutan, sonari masuk ma tu hita panortoron. Na parjolo ma i, i ma manortor ma Raja Marpaung. Maju ma hita sude na margoar marga Marpaung. Molo so marga Marpaung, berarti ndang tu jolo. Molo adong marga Marpaung na so tu jolo, berarti ya nggak tahu deh. Nah, jadi maju ma hamuna, hita saluhutna, Raja Marpaung tu jolo, asa manortor hita. Jadi pangidoan hami, molo manortor hami Marpaung tu hamuna boru, bere, ibebere, asa tangkas parrohahon hamuna. Mauliate. Jadi tu jolo ma hita Raja Marpaung nang songon i inanta soripada. Maju ma hita saluhutna tu jolo. Nang songon i paniaran ni marga Marpaung. Paniaran ni marga Marpaung. Pangke hamu ulosmuna i. Maju ma hita. Jadi di hamu boru nami, bere nami na adong di luar, asa tu bagas ma hamuna, bereng hamu hami na manortor dison. Dipatupa hami do panitia, adong do panukaran ni uang harga 50.000 di samping hami. Asa masuk ma hamuna tu bagas. Mauliate. Perhatian, perhatian. Diminta kepada boru nang ibebere. Asa ro tu jolo manea-nea hula-hulanta, ala ni manortor ma nasida. Masuk ma hamu tu bagasan. jolo on ma. Nang songon i paniaran ni Marpaung ro ma tu jolo on. Nga be, jadi di hamu among nami, asa pangido hamu ma gondangta, asa pinta hamu ma gondangta. Partingkian pinasahat adong do waktu 45 minit tu hita manortor. Jadi tamanfaathon ma i, berpuas-puaslah. Tarsongon i ma, bergoyang ria, asa lam marria-ria hita, mauliate. Horas ma jala gabe, gabe ma jala horas di hita tumpahon ni Amanta Martua Debata. Di tingki on marpungu ma hita di jolo, i ma pungu apa Raja Marpaung dohot paniaran ni Marpaung. Naeng manortor ma antong hita, jadi di hamu parmusik nami, alu-aluhon damang ma jo tu Amanta Mulajadi Nabolon. Alu-aluhon damang ma tu natuan natorop. Alu-aluhon damang ma muse tu amanta raja nang inanta soripada. Mauliate ma pargonsi nami, nga tutu dialu-aluhon hamu. Ala marmula do na uli, marmula do na denggan. Jadi baen hamu ma gondang mula-mula i. Mauliate ma pargonsi nami, nga tutu tangkas dibaen hamu pangidoan nami i. Jadi saonari baen hamu ma gondang somba. Mauliate ma amang pande nami. Tung mansai tabo jala uli dipatupa hamu pangidoan nami i. Sonari naeng mangaliat ma hami asa liat ma gabe liat parhorasan di hami pomparan ni Raja Marpaung tumpahon ni Amanta Martua Debata. Baen hamu ma amang gondang liat i. Tolu liat. Tolu. Jadi molo tung ro pe hamu borunami nang ibeberenami, unang digondang pangaliaton on ro hamuna. Andor patupaonnami dope tortornami, disi ma hamu ro mangolop-olopi hami. Mauliate. Mauliate ma di hamu pandenami. Gabe ma, gabe. Tung mansai tabo jala uli dibaen hamuna pas pangidoannami i. Jadi baen hamu ma jo gondang sampura marorot, asa gabe antong amana, gabe nang boruna diparorot Tuhanta Amanta Pardenggan Basa i. Gabe. Baen hamu amang gondang sampura marorot. Mauliate ma amang pande nami. Nga tung apala uli dibaen hamu pangidoan nami i. Jadi sonari naeng mangembas ma jo inna paniaran ni Marpaung on. Jadi na rohangku, baen hamu ma jo. Alang-alang diri do. Sibirong-birong inna. Gabe, Amang. Angka selera ni paniaran angka naposo nama on sabotulna. Alai asa poso sude. Baen hamu ma, goyang hamu ma, embas hamu. Boi do annon pangidoanku muse. Gabe, raja nami. Pada. Se, he. Mundur. Iya. Goyang. Bereng hamu, bere nami nantulangmuna on. Boi do margoyang, bereng hamu. Sibirong-birong, sibirong-birong, nang pe na birong na maol do lagu. Sibirong-birong, sibirong-birong, nang pe na birong na maol do lagu. Laho do ahu, laho do ahu masian, Husiantar do ahu marproyek. Laho do ahu, laho do ahu masian, Husiantar do ahu marproyek. Sibirong-birong, sibirong-birong, nang pe na birong na maol do lagu. Sibirong-birong, sibirong-birong, nang pe na birong na maol do lagu. Sidali on, asa pajumpang dohot marga Marpaung. Sidali on, asa pajumpang dohot si boru Jawa. Laho do ahu, laho do ahu masian, Husiantar do ahu marproyek. Saut ari tapasada ma rohanta mangkuter, ho tu ladang, ahu tu labotua. Sibirong-birong, sibirong-birong, nang pe na birong na maol do lagu. Sibirong-birong, sibirong-birong, nang pe na birong na maol do lagu. Ye. Pada. Bereng hamu. Jago-jago ni paniaran ni Marpaung i. Bergoyang. Pusingkan omongan orang. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Hey, Armosi. Gagal mengharap perahu cinta takkan tergoncang. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Oke. Horas. Unang jolo hamu. Unang jolo hamu. Jadi, au naeng porlu do jo botoonku angka paniaran ni Marpaung on. Diboto do naeng marhusip, aha ma na naeng sihusipkononna. I ma taringot tu punguan ni Raja Marpaung boru bere ibebere se-Bogor on. Jadi alani pargonsinami, baen hamu jo gondang husip-husip i. Baen amang, jo pangarantoan karina. Tangihon hamu, aha do husip-husip ni tulang muna i. Di hita boru bere ibebere, ai marhusip hita nantulangta. Tabereng jo husipta, rabu dulu. Boru bere. Bereng hamu. Marhusip nantulangta. Bereng hamu. Asa tabereng jo husip-husipta i. Bege hamu. Emma da, husiphon, husiphon, husiphon. Di hamu berenami, borunami. Aha do dihusiphon? Husiphon, husiphon, husiphon. Adong na. Husiphon. Husiphon ma. Iya, husiphon, husiphon. Husiphon, amang boru nami. Adong, adong, adong. Ima, ima. Ya, halus. Ima. Tortor, tortor. Oke, ya. Oke, ya. Oke, ya. Husiphon, husiphon. Husiphon. Husiphon, husiphon. Terus. Husiphon. Husiphon, tahan naeng on. Ilo, goyang, goyang. rajanami, nga tung apala sabas dibaen hamu pangidoannami i. Alai marpangidoan dope hami sebelum tu tortor paling terakhir. Ala na manortor on i ma Raja Marpaung nang songon i paniaranna. Gabe, gabe, soripada. Baen hamu ma jo i ma ende Raja Marpaung i. Baen, ndang diboto. Oke. Daong, adong do ende ni Raja Marpaung. Markasian i perrontong imana, ndang diboto. Jadi, boha di hamu paniarannami, nga so dap? Nunga, oke. Molo nung songon i, di hamu pandenami, partarias na malo. Ditogu manogot, dipaulak botari. Nunga tung uli dibaen hamu sude pangidoannami, sonari marpangidoan ma hami, asa sahat ma solu, sahat ma tu bontean ni Tigaras. Sai sahat ma hita on saluhut na mangolu pasupasuon ni Amanta Martua Debata. Pasahat hamu ma, baen hamu ma gondang hasahatan i, laos padomu hamu ma tu gondang sitiotio i. Mauliate. Horas, horas, horas. Jadi, boha, nga tung sabas ate, adong kalung manang na gelang tangan. Bereng hamu tanganmuna i, adong na mago, adong hutiop. Kalung. Gelang tangan. Molo hubereng on, lumayan do on nian. Alai ala ni burjungku ma i hupaboa. Gelang tangan. Jadi bereng hamu ma jo tanganmuna i, hutiop ma jo da. Ah, huulangi pe annon paboahon. Marsipaingotan hita. Lumayan ini. Ah, tuh. Na so siat do i tanganku, na belga tanganku. Jadi boha do, nga tung puas kan? Nga puas be? Ah. Jadi pinasahat ma partingkian on tu hamu boru. Boru Marpaung, raja ni boru, raja ni boru Marpaung. Dung sidung i annon, mangihut ma i ma panortoron sian bere nang ibebere. Jadi pinasahat ma tu hamu borunami. Nah, tiop hamu ma, pinta hamu ma gondangmuna. Ah, hamu ma manjou. Nga i di hamu boru, jou hamu, jou hamu. Nah, asa marisap jou. Lalu ya, di hita boru. Ala nunga sahat giliran tu hita boru. Tong bereng hamu, tong bereng hamu tanganmuna i. Adong dison gelang tangan. Ro hamu tu ahu, jalo hamu. Mauliate. Boru ni Marpaung. Dison ma hita sude molo merasa boru Marpaung. Dison ma. Ternyata hape puna ni hallettu do. Ne, itanda hamu do hallettu, on ma. Antar ibaen imana ma golangna i asa ibereng hamu, on do inanta soripada. Mauliate ma. Boru ni Marpaung, merasa boru ni Marpaung, tuson ma. Ai, lau goar ada baik. Ai, ulosna dope. Na maolan ulosna. Pandaman ma jo gondang. boru nami. Adong pangidoan ni bere ibeberenta, ala otik do halak i, dipasada ma tu hamuna. Jadi di hamu bere ibebere, ruk ma hamu ra di panortoron nang dohot boru. Daong? Oke, mauliate, pinta hamu ma gondangmuna, dos ni roha sibaen na saut. Olo, dos ni roha do sibaen na saut. Oh iya, i ma tong, ba i do na hudokkon nangkin. Jadi di hita boru, nga sude be ison. Unang annon ai boru do inna, las holan manonton kan. Olo, jadi di hamu amang parmusik nami, dison jongjong hami boru ni raja i, boru Marpaung. Jadi baen damang ma jo gondang mula-mula i. Ai marmula do angka na Nunga dibaen damang gondang mula-mula i, baen damang ma gondang somba, asa somba hami angka amanta na liat na lolo. Piga liat. Piga liat. Tolu. Jadi alana nunga, anggo nunga dibaen ho gondang dos rohamu. Baen ma asa mangaliat hami boru ni raja i, boru Marpaung. Gondang mangaliat i. Asa liat, gabe liat orang. Alai naeng ro ma hulahula nami, baen damang ma gondang. Ima tong. Jadi, gondang siampabaga na lomak i. Lomak ma silinjuang, gomak so binaboan. Asa horas partigatiga, songon i nang pardalandalan. Songon i nang angka parkarejo. Asa baen damang ma gondang ampabaga na lomak i. Di hita boru, bere, ibebere, ala manonton ma amangudanta, inangudanta. Ro ma hita tu jolo. Boru, bere, ibebere. Di hita bere, ibebere, manonton amangudanta. Gabe, gabe, langsung arang-arang dairi, anggo pe. Tutu. Baen hamu ma. Baen hamu ma, pagias hamu. Di hamu borunami. Nah, baen hamu, baen hamu. Amang parmusik nami, nunga dibaen ho. Gondang na sahat na las padoma tu sitio-tio i. Gabe, gabe amang, hasahatan do sitio-tio. Horas, horas, horas. Mauliate ma di hamu boru nami, tung mansai uli jala bagak hubereng hami di panortoronmuna i, di pargoyang-goyangna i. Mauliate di hamuna. Alai. Boa. Halo. Jadi molo dung sae manortor antong, unang intor kaluar, adong dope donganna naeng manortor. Ndang i? Jadi pinasahat ma partingkian on tu bere ibebere. Dung i. Adong atik beha, adong na naeng manyumbang ende, lagu. Dipasahat ma tu panitia. Ate, dung sae panortoron ni bere nang ibeberenta, molo na naeng adong naeng marende, marende ma. Mauliate. I do tong. Jadi annon dung i tu ianakkonta ma, alai pinabotohon ma tu hita saluhutna na adong dison. Ala adong do door prize. Satu, dua, tiga. Jadi, marpangidoan hami unang adong na mulak. Alana, molo tung kaluar annon goarna, nomorna. Alai ndang adong dison halakna, batal. I do tong. Da? Jadi, dipacokcok do annon i. Atik beha dititip nomorna i tu donganna. Kaluar ma nomorna, binereng ma di daftar hadir bahwa nomor itu adalah nomor titipan. Jadi itu batal. Ndang sah. Ate, jadi di hita na marsihaholongan, na masihormatan, hita na mardongan tubu, boru, bere, ibebere, asa tong ma taparrohahon. Unang adong annon sogo ni roha manang na bisik-bisik di kemudian. Jadi partingkian on pinasahat ma tu hamu bere ibebere. Jadi door prize annon di parpudi do i. Parpudi, molo adong sonari dung dapotan imana intor mulak, langsung ipanggil Grab mamboan. Jadi di parpudi do annon i. Mauliate. Di hita, bere ibebere, tu jolo ma hita asa tajalo gondangta. Bere ibebere. Bere ibebere, tu jolo hita asa tajalo gondangta. Halo. Nga 3 taon hita ndang manortor. Bere ibebere, jolo hita. Dongan bere ibebere, ro ma tu jolo, asa manortor hita. Bere ibebere angka na di luar, asa ro tu bagas on. Bere ibebere. Bere ibebere, tu son ma hita. Bere, ibebere, ro ma tu jolo on, asa manortor hita, mamereng hita tu partingkian. Lae Sitampubolon. Yang merasa bere, ibebere, ro ma tuson. Molo so ro tuson berarti hulahula imana. Jadi, nga mangarade hamu amang, pargonsi nami? Nunga raja nami. Asa sianjur ma inna mula, sianjur mula dompak antong amang, baen ma gondang hulahula. Jadi, mauliate ma di hamu amang pargonsi nami, nunga dibaen hamu gondang hulahula. Asa baen damang ma gondang somba. Jadi nunga dibaen amang damang gondang somba i, naeng mangaliat ma hami, antong songon hata ni natuatua inna, dairi ma inna gotap sidikalang, baen damang ma antong di hami arangarang dairi. gondang liat-liat i. Gabe, Amang, gabe. Pangidoan nami tong. Ala on ma tingkina mangido hami tu angka tulang nami pariban nami. Di na laho mangido bunga-bunga ni tangan hami tu hamu tulang nami dohot pariban nami. Asa baen damang ma tong musik Sitalasari. Mauliate ma di hamuna hula-hula nami. Ianggo hami ndang na mangido hami sian hamu tulang nami bunga-bunga ni tangan nami. Ulos do ampehononmuna tu hami. I do angka ibebere, ianakhon. Molo adat ni ompunta sijolo-jolo tubu toho ma nidokhon be, Abang. Alai ala pesta bona taon do on, ndang sala hita mangido bunga-bunga ni tanganta. Ai laho tu kas do i. Mauliate. Jadi mauliate ma. Anggo tohona do tingkosna tarsongon i do. Alai molo hamu angka ina, molo tung adong holong ni rohamu tu angka borumuna, ba boi do lehononmuna. Alai anggo hami tu helanami, manguloshon ulos do, mangampehon ulos do. I do adat na masa hita. Mauliate ma, baen hamu, Amang, pangidoan ni berenami. Mauliate. Jadi di hita saluhutna, marpaung boru ro ma hita. I do na biasa. Amang pargual pargonsi, parindahan na suksuk, parlompan na tabo. Hami naeng manortor ma ibebere. Mangido hami gomos, ala na naeng ro nama tulang nami mangulosi hami. Dipangido rohanami, baen damang ma Aek Sibulbulon i. Baen damang, mauliate. I do, jadi di hita, asa taparrohahon berenta lagi manortor. Nang di hamu borunami, taparrohahon bere ni Marpaung. Ro hita. Mauliate ma, molo tung pe songon i mandok ida hami nangkin, di hamu tulang nami na pasahathon angka ulos. I ma songon angka ulos. Ulos apa? Ulos. Nah, di rohanami kan, angka pariban nami ma. Asa adong bunga-bunga di tangan nami. Mauliate. Boru ni Marpaung, asa ro ma tu jolo. Manang pariban nami. I do, i do, i do. I do. On dope ada i do. Abe. Mauliate ma parmusik nami. Gabe, Amang. Las roha nami dibaen hamu. Didokkon, di dolok hamu tutu sigoraon, di toruan hamu sialapon. Hami pe, asa hurang puas perasaan nami, tong dope mangido gondang hami tu. Baen damang ma tu gondang Sonat Malela i. Gabe, Amang, gabe. Mauliate. Oke, oke. I do hamu berenami, ibeberenami. Lanjuthon hamu ma bere hasian. Nah. Jadi daong. Baen hamu ma songon dia na nidok ni panitia. Nah. Jadi unang adong angka perbedaan. Baen hamu. Nah. Halo. Baen, padalan. Nah, padalan. Padalan. Ini tortor ni berenta do boru ibebere. Iya. Padalan, padalan. I do. Nah. Jadi di hita maksudhu songon on. Tong do parrohahononta. Unang adong didok, alai santabi di hamu berenami dohot ibeberenami. Tarlumobi di borunami. Ya, adong hahurangan ni hami tulangmuna. Hira na mardingkan hami nangkin, ndang iulosi hami hamu. Na uli na denggan ma i di hamu borunami. Marpangidoan hami, unang pola, ate, dibanding-bandingkon. Na uli na denggan ma i saluhutna, i ma huroha partordingna. Ate, di hamu borunami, unang idokkon annon da ba, ndang be tong, nga hudok sian on berarti ndang adong be i. Na tung malo hian do bere dohot ibeberenta mangido ibana gabe diulosi, i ma tulangna. Jadi, i ma i, ate, di hamu borunami, tanpa mengurangi rasa hormat. Mauliate, lanjuthon hamu ma bere dohot ibeberenami. Mauliate. Jadi, mauliate ma, amang parmusiknami. Gabe, gabe ma. Hata ni natuatua inna mandokkon, itaho ma inna buat aek tio, dibaen ma tu panuhatan. Baen damang ma tong gondang sitiotio, laos padomu tu hasuhatan. Memang molo au mandok, memang kurun 2 tahun on dope au manortor. Tung mansai tabo jala puas sulala apala di sadari on. Boha do di hamu borunami dohot berenami? Nga tung tabo kan? Jadi, ala nunga tung loja hita na manortor i, jadi pinasahat ma i ma di na penyumbang lagu. Boha do, trio do hamuna? Jadi, dilehon ma kesempatan marende, judul laguna Inang ni Gellengku. Akan dibawakan oleh Trio Dadakan. Mauliate. Partingkian pinasahat. Bing. Patio, patio, so kita. Oke, Inang. Ho do Inang ni Gellengku. Ae. Ho do Inang ni Gellengku, di pusuk-pusukki, ndang baenonku ho so tangis. Ya. Holan sasada ho, holan sasada ho, tambor ni ngolungki. He, he, rohangki. Hei, boru Marpaung. Eda. Trio Dadakan. Ho do inang ni gelmekku. Hei. Benarkah? Martobang hita sude, martobang. Iya. Hei. Salah. Nda salah pilih hita, nda salah pilih hita, molo do ho parsondukku. Nda salah pilih hita, nda salah pilih hita, molo do ho parsondukku. Asik. Memang boru Marpaung i. Songon aekku na manguasi, pahiuhutan, mamolus ngolu on. Muba nama au, muba nama au, oh, boru Marpaung. Hei. Nda salah pilih au, ndang olo be au na marleha-leha i. Hei. Ndang olo be au, ndang olo be au na marleha-leha i. Ya. Ho do inang ni gellengku, tampuk ni pusu. Hei. Angka di dia do boru Marpaung on saluhutna? Hei. Dison do hami ate, eh? Boru Marpaung. Ho do inang ni gellengku, na mandongani au, ndang baenonku holan sada. Holan sasada ho, holan sasada ho, jambar ni ngolungki. Hei. Holan sasada ho, holan sasada ho, jambar ni ngolungki. Songon aek paihut-ihut rura. Hei. Songon i ma ngolu paihut-ihut au, mamolus ngolu on. Hei. Muba nama, muba nama au, inang ni gellengku. Hei. Ndang olo be au, ndang olo be au marjoker haro i. Hei. Rada barok hamu, tulang. Ndang olo be au. Songon aek. Ndang olo be au na marleha-leha i. Oke. Molo au marpangidoan. Martangan pudi. Martangan pudi pangidoan ni Abang Situmorang. Martangan pudi. Oh, borat do na martangan pudi on da. Olo do parsoalan ni baen on. Baen hamu, lagu kedua inna, jadi taparrohahon tong. Nang pe songon i parendeon ni Trio Dadakan on, na manjumpang tu panitia do i. I do. Ah, tahalashon ma, olo halak i marende. I do. Dung sidung on annon, door prize ma jo hita sahali. Dung i annon baru pe manortor i ma dakdanak. Hei, inang. Inang, inang na lilangku, huboto do inang si rohami. Boto do da. Godang do na husahat tu dongan gogongki. Parumaen na martangan pudi. Parumaen do manang na hela. Ndang adong boru Marpaung songon i martangan pudi. Boha, boha do bahenonku. Ndang na so huhatahon dainang tu parumaenmi. Masikap ma barbar tu anak na bada, mabiar au inang. Sega sude pahompumi. Hei! Dua. Unang sai manis ho inang paulilaku. Manganju ma. Unang mandele ho inang na uli lagu. Pahompumi ma bere. Hula au sala inang, jongjong au sala inang, inang na uli lagu. Nasibku marparumaen, sisongon i inang, manganju ma roha. Alai ndang boru Marpaung. Molo boru Marpaung i sude na burju i. Na burju i, na burju i. Hei. Oke. Kita nyanyikan Tangiang i da inang i. Tangiang i da inang i. Hei. Tangiang i da inang i. Jadi di hamu boru nami, bere nami, bagi hamu ma sinek i. Sinek. Iya. Bagi hamu ma sinek. Sambil jalan bagi hamu ma sinek. Boha do bahenonku. Ndang na so huhatahon dainang tu parumaenmi. Masikap ma barbar tu manang bada, mabiar au inang, sega sude pahompumi. Iya. Unang sai manis ho inang pangitu. Manganju ma ho. Pahompumi ma bere. Unang mandele ho inang na uli lagu. Pahompumi ma bere. Hei. Hula au sala inang, jongjong au sala inang, inang na uli lagu. Nasibku marparumaen, sisongon i inang, manganju ma roha. Hula au sala inang, jongjong au sala inang, inang na uli lagu. Nasibku marparumaen, sisongon i inang, manganju ma roha. Inang. Oke. Inang. Mauliate ma. Mauliate di hamu trio dadakan. Oke. Anggo hatana trio dadakan gabe ndang binoto be godang ni jolmana. Jadi, mauliate ma di hamu di partisipasimuna. Jadi, tong ma muse annon siaphon hamu lagumuna ate. I do, nga siaphon hamu, mardiskusi ma hamu isi. Baen hamu, anggo arga 100 sen do sumbangonku do tu hamuna. Adong tulangku sabola. Ingkon tetap do jalonta lagu permintaan sian beliau. I do. I do. Jadi molo tung adong lagu permintaan, pasahat hamu ma tu hami. Jadi lagu Boru Hasianku Sudah Menanti, nantilah dulu ya, karena juga judulnya Menanti, jadi makanya nanti. Jadi, boha di hita, snack dibagilah, snack. Nga ibagi. Boasa ndang dapotan au? Alai na i jolo do au. Berarti hundul ma jo au ate. Oh, i do, toe ma. Jadi na mangihut muse. Asa songon na adong jo penasaranna ate. Boha di hita panitia, nga disiaphon door prize? Oke, kocok door prize, mana? Hadiah pertama, apa? Kulkas satu pintu. Kulkas satu pintu. Hadiah kedua, dispenser galon di bawah, panas dingin. Hadiah ketiga, kompor. Kompor Rinnai double. Jadi, asa tapahohom ma. Mana kocokannya, panitia? Dung sidung on annon, satu pengocokan door prize. Manortor ma i ma ianakkonta. Dung sae annon manortor ianakkonta, tapatortor ma i ma inahanna. Inahanna tonggo patortoronta. Alai molo tung inahanna on manortor, unang pola ipadalan annon kardus i. Ate, paingot hamu. Asa las roha ni angka ibotonta, nang inongta, nang borunta. Ate. Nga i dia, panitia, door prize. Na sibuk dope mangallang snack. Nga i dia panitia i? Door prize. Panitia. Nga i dia pengocokan ni door prize i? Manurung boru Marpaung. Lae niba Manurung boru Marpaung. Pengocokan door prize. Ndang adong dope, ndang siap dope. Mauliate ma. Jadi mardomu tu tingki, mardomu tu tingki. Nga be? Nga siap be? Leleng nga ito hasian. Tung apala lomo do rohamuna mambaen iba tarpaima-ima. I ma da, boru Marpaung on memang na sibutan, na rabodotan. Alani do iba na ma intor marlambas ni roha iba. Boha ma boru niba. Ndang i? I do. Jadi kocok, kocok, kocok. Hadiah keberapa ini? Iya, hadiah ketiga. Dan hadiahnya nanti. Jadi kalau sudah dapat tidak boleh pulang. Karena manakala pulang, nanti dikocok lagi. Ah, sayang dong, kan begitu. Jadi kalau sudah dapat door prize-nya, nanti kalau aku nyanyi, nyumbanglah yang gede, ya. Ah, jadi nanti ada nyanyi buat saya, nyanyi, nanti yang dapat door prize itu nyumbang. Begitu, ya. Jadi kocok. Kocok, kocok, kocok. Anggo on, lehononku nama jo tu amang penasehat. Buat jo amang sada. Buat jo amang sada. Hadiah ketiga. Paniroi, sintua Ompu Jepta Marpaung. Ise na burju tu natuatua on pasti kaluar ma nomorna. I do. Nah, simpan hamu. Jadi na kaluar, bereng hamu, isimpan hamu do nomormuna nangkin. Kosong. Nomorna disimpan. Opat. Opat. 044. Siapa yang punya? Hadiah ketiga, kompor double merek Rinnai. Adong do? Mana? Oh, nggak ada, nggak ada. 044. Adong do? Satu, dua, tiga, batal. Ulang lagi. Lehon tu amanta Ompu Yolanda. Nomor 016. 016. Ada? Bereng hamu nomormuna i. 016. Mana? Cepat, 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 cepat. Mana? Ada. 16. Oh, nggak ada. 016. Hangus. Kocok lagi. Kocok. Lehon tu amanta on. Mana? Oh, 016. Ada, ada. Dari sektor 2. Sektor 2. Ya, ingat, nanti jangan pulang dulu. Nanti, halo, harus nyawer saya kalau nyanyi, ya, buat panitia. Oke, jadi na mangihut. Jadi na mangihut, na mandapot door prize yang ketiga. I ma sian sektor 2, 016. Apala pas do nomorna on. Ndang i, ro nangkin tu ahu nomor 15 i, tor pahulak laho tusan. Jadi, catat hamu panitia, ingatkan saya nanti. Ini nomor ini, simpan. Hadiah ketiga. Pinasahat ma muse panortoron tu ianakhonta. Ah, itu orangnya, carilah. Sektor 2. Baen hamu datana. Jadi untuk anak-anak kami, maju ke depan. Manortor, anak-anak manortor, anak-anak. Anak-anak. Anak-anak, maju ke depan. Anak-anak, maju. Maju ke depan, semua anak-anak. Mulai dari SMA, SMP, SD, TK, maju ke depan. Maju ke depan. Anak-anak SMA, SMP, SD, TK, maju ke depan. Jadi molo manortor annon nian nangkota, silas ni roha ni nasida do i. Mauliate. Anak-anak semua maju ke depan. Ayo, anak-anak. Nga maju be sude. Anak-anak. Maju, maju, anak-anak maju ke depan. Gabe, nga sude be, maju anak-anak. Oke. Jadi ala nung naeng manortor ma i anakkonta. Sian mulai SMA, SMP, SD dan TK. Jadi asa pinangido ma tu hamu penasehatnami. Pangido hamu ma gondang ni anakkonta on. Ise ma hamuna na laho mangido gondang ni anakkonta on? Di hamu penasehatnami. Ompu Sigiptian, marpangidoan hami, pinta hamu ma gondang ni anakta on, angka pahompunta on, amang penasehatnami. Ia. Pinta hamu ma, amang. Nah. Jadi pinabotohon, ro hita mambaen las roha ni angka ianakkonta. Asa tung diboto tutu marlas ni roha molo marpesta hita raja ni punguan Marpaung, boru, bere, ibebere, tu kemudian hari. Jadi di hita panitia, silas ni roha ni angka ianakkonta do i, unang pola ro hita mardalan na laho papunguhon aha silas ni rohana i. Mauliate. Mauliate ma di amang sekjen. Jadi naeng manortor ma di anakkonta, pahompunta, dison nunga marjojor, marjejer. Jadi di hita natuatuana, pinangido asa ro hita tu jolo, laho manjalang di angka anakkonta manang pahompunta. Ate. Jadi di hamu pargual polisi, ala naeng manortor ma di anakkonnami, pahompunami, baen hamu ma jo gondang dari terbit dari matahari do kan, ate. Na uli. Jadi selanjutna muse, baen hamu ma amang pargonsi lagu na hombar tu angka anakkon nami on. Dari Terbit Matahari. Kamu. Mauliate ma di hamu parmusik nami. Jadi pinangido tu hamu angka natuatua nami, ala di anakkonta dison naeng manortor, dison ma hita laho ro manjalangi angka anakkonta. Jadi di hamu pargonsi, baen hamu ma gondang. Gabe, Amang. Aha judulna? Dari Terbit Matahari. Dari Terbit Matahari. Baen hamu na hinsa i. Musik. Ya. Jadi di hamu angka dongan, asa ro ma hamu tu jolo laho manabinabi angka anakkonta. Dalam Yesus kita bersaudara. Dalam Yesus kita bersaudara. Dalam Yesus kita bersaudara, sekarang dan selamanya. Dalam Yesus kita bersaudara. Dalam Yesus ada sukacita. Dalam Yesus ada sukacita. Dalam Yesus ada sukacita, sekarang dan selamanya. Dalam Yesus ada sukacita. Bose. Langsung pasu-pasu hami, o Tuhan, anggo pe buat anak-anak ya. Mudah-mudahan Tuhan mengasih berkat yang lebih baik. Amin. Ke depan. Pasu-pasu hami, o Tuhan, sai usehon damemi, sai ampehon tanganmi, Tuhan, lehon tu ahu gogomi. Di portibi on baen ma ahu, Tuhan, hapaoran ni las ni roham. Tu na marsangking, tu na ndang uli, gabe pangapuli. Pahompunta. Tuhan, sayaphon komi, sayushon komi Tuhan, lehon tu ahu damemi. Di portibi on, baen ma Tuhan, Ho na palohot dosa, dibaen gogomi, talu musu, sibolis pangago i. Pargonsi. Bereng hamu do jago-jago ni angka na kota na manortor i. Pasu-pasu hami ya Tuhan, sayushon damemi, sayaphon tanganmi Tuhan, lehon tu ahu gogomi. Di portibi on, baen ma ahu Tuhan, habaoran ni las ni roha, tu na marsaki, tu na dang uli, gabe pangapuli i. Pasu-pasu hami ya Tuhan, sayushon damemi, lehon tu ahu gogomi Tuhan, sayaphon holongmi. Di portibi on, baen ma ahu Tuhan, sipajongjong hatigoran, pargogoi ma rampang huriam, patupahon na denggan. Segala puji syukur hanya bagi-Mu, Tuhan. Asik, asik. Sebab Kau yang layak dipuja. Kami mau bersorak, tinggikan nama-Mu. Haleluya. One more. Segala puji syukur hanya bagi-Mu, Tuhan. Sebab Kau yang layak dipuja. Kami mau bersorak, tinggikan nama-Mu. Haleluya. Soraklah, haleluya. Soraklah, haleluya. Wey. Haleluya. Wey, mana? Soraklah, haleluya. Oh, soraklah, haleluya. Haleluya. Music. Daga-daga, semangat anak-anak. Kasih-Nya seperti sungai, kasih-Nya seperti sungai, kasih-Nya seperti sungai di hatiku. Mengalir di waktu siang, mengalir di waktu malam, kasih-Nya seperti sungai di hatiku. Damai-Nya seperti sungai, damai-Nya seperti sungai, damai-Nya seperti sungai di hatiku. Mengalir di waktu hujan, mengalir di waktu panas, kasih-Nya seperti sungai di hatiku. Pargonsi hajat marabo. King Kong badannya besar, tapi aneh kakinya pendek. Lebih aneh binatang bebek, lehernya panjang. kakinya pendek. Walo. Gingkong badannya besar, tapi aneh kakinya pendek. Lebih aneh binatang bebek, lehernya panjang, kakinya pendek. Lebih aneh binatang bebek, lehernya panjang, kakinya pendek. Haleluya, Tuhan Maha Kuasa. Haleluya, Tuhan Maha Kuasa. Horas, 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 horas. Baen hamu ma, Amang. Mauliate ma di hita saluhutna. Nga tung las roha ni anakhonta on. Be hita manjalangi anakhonta. Jadi di hamu pargoar pargonsi. Gabe, gabe, raja nami. Sae di anakhon nami, pahompu nami manortor, baen hamu ma gondang hasahatan. Ima tutu, gabe jala horas. Sahat ma gabe, sahat horas. Ima tutu. Horas. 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 Oke, mauliate. Silakan duduk tempat semula. Anak-anak, silakan. Terima kasih ya, anak-anak kami terkasih dan tersayang. Nah, senanglah selalu ya. Jadi, memang ingkon maraton do antong ate. Ndang i? Ingkon maraton do. Jadi siap-siap ma hamuna, i ma na nihormatan nami, na pinarsangapan nami. I ma molo didok santabi inahanna. Maju ma hamu tu jolo, manortor ma hamuna di jolo on, marpangidoan tong nang hami tu panitia. Molo tung adong bunga-bunga ni tangan ni nasida, unang pola tabuat alai silas ni roha ni nasida ma i. Ate, marsipaingotan hita. Jadi, di hamu inanami, ibotonami, angkangnami, namborunami, inahanna, tu jolo ma hamuna, asa manortor hita. Adong do, maju ma hamuna, maju. Dung sidung on annon, masuk ma hita tu door prize kedua. Na mangihut muse, marende ma muse i ma trio manang na ise na marende. Siaphon hamu endemuna. Ate. Jadi di na manortor on, i ma ibotonta, angkangta, namborunta, ro ma hita mambaen silas ni roha ni nasida. I do, i do. Nga be. Jadi, di hamu parmusik nami, naeng manortor ma i ma inanami, inahanna. Nga be, on nama, asa hupinta gondangta, asa tong hujouhon angka donganta, i ma na laho manolop-olopi hita. I nama, i do tong ito, maju ito, ai boasa leleng ito ro. Na mancet do? Eh? Na mancet do? Jadi, mauliate ma di Amanta Martua Debata, mauliate nang dong di hita saluhutna di partingkian on. Jongjong ma antong i ma ibotonta, namborunta, angkangta, nang angka na marholong ni roha. Ima tutu. Molo didok inahanna, marsantabi hamuna tu hamuna saluhutna. Jadi, naeng manortor ma hita. Marpangidoan ma hami tu hamu amang pandenami. Gabe rajanami suhut bolonnami. Baen hamu ma jo gondang mula-mula, gondang somba tu Amanta Martua Debata. Gabe jala horas. Uduti amang, uduti amang. Somba amang, somba. Jadi, nunga dibaen hamu gondang mula-mula nang dong gondang somba i. Gabe amang. Naeng berengonnami ma jo namborunami, ibotonami nang angkangnami, i ma na gabe apa mangaliat. Gabe, gabe. Asa liat ma antong gabe liat parhorasan tu namboru nang ibotonami nang angkangnami na adong dison. Baen hamu amang gondang liat. Gabe, gabe amang, gondang liat. Daga, daga, ai amang bah. Pasang liat. Daga, daga, ai amang bah. Horas. Mauliate ma di hamu amang pandenami na malo. Gabe rajanami. Nunga tung apala denggan jala uli dibaen hamu pangidoannami saluhutna. Ima tutu. Di partingkian on naeng manortor ma hami, aha tortorta? Kasihnya seperti sungai. Aha do gondang? Hah? Baen hamu ma Somba ma Jahowa. Somba ma Jahowa. Baen hamu uli denggan amang pandenami. Gabe. Jadi di hita saluhutna na marholong ni roha, ro hita manopot angka ibotonta. Asa ro ma hita. Dohot angkangta. Mauliate. Balga-balga sama ya, balga-balga. Somba ma Jahowa Debatanta, amin, haleluya. Sigomgom langit tano on ro di isina, amin, haleluya. Beta hita laho marsinggang tu jolona, amin, haleluya. Na songkal jala na badia do Jahowa, amin, haleluya. Endehon, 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 amin, haleluya. Haleluya. Puji ma Jahowa Debatanta, amin, haleluya. Parasi rohana sumurung do Ibana, amin, haleluya. Taendehon ma goar ni Debatanta, amin, haleluya. Alani denggan ni basana do tu hita, amin, haleluya. Endehon, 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 amin, haleluya. Haleluya. Pargonsi. Asa balga-balga, tabaen balga-balga talian. Sangap di Jahowa Debatanta, amin, haleluya. Na bonar jala na mulia do Jahowa, amin, haleluya. Tapatimbul ma goar ni Debatanta, amin, haleluya. Na tigor jala na sung gogo salelengna, amin, haleluya. Endehon, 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 amin, haleluya. Haleluya. Pargonsi. Horas. Horas. Atik tung adong naeng pangidoanmuna, tortor kesayangan manang na lagu kesayanganmuna. Pinasahat. Adong? Unang pola maila-ila hamuna, au do nga tangkas ditanda hamuna dison. I do, i do. Molo tung dipangido hamu pe, ro do au tong muse mandapothon hamuna. Boha, adong do? Molo so adong be asa hupangido. Jadi, adong dope, tahe? Ndang adong be inna, mauliate ma di Tuhan. Jadi, ala naung dibaen hamu pangidoannami, pandenami, sahat ma tu partingkian, sahat ma gabe, sahat horas tumpahon ni Amanta Martua Debata tu hita saluhutna. Apalagi tu ibotonami, nang angkangnami, nang namborunami na adong di jolo on. Baen hamu ma gondang hasahatan i, las padomu hamu ma tu sitio. Gabe, gabe jala horas. Uduti, Amang. Sada, dua, tolu. Horas. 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 Mauliate. Tongtong ma hamu antong nang hita diramoti Amanta Martua Debata, las ma rohamuna nang las ma rohanta. Jadi, door prize kedua, hadiah kedua, yaitu dispenser bawah, air galon di bawah, tapi panas dingin. Nah, lehon hamu ma, kocok, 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 kocok. Yah, jatuh, keluar. Jadi, baen hamu jo amang annon ate, nung sae on, manduda bayon. Anggo so adong manawer au, kukuahan on. Hulehon pe pangaringkarina, tenang ma. Jadi, nomor piga? Door prize kedua, hadiah dispenser panas dingin, galon di bawah. Wah. Jatuh kepada nomor 117. Siapa punya? 117. Sekali, dua kali, tiga kali. Batal. Kocok. Jadi, nomor 141, 141. Maju ke depan. Dari sektor berapa itu? Sini. Ada, ada, ada. Jatuh kepada sektor 3. Catat hamu panitia, oke. Halo, panitia, catat. Hadiah kedua jatuh kepada nomor 141, sektor 3. Paingot hamu. Mauliate. Oke. Jadi, karena sudah dua tadi, siapa yang dapat tadi? Berdiri dulu. Juara tiga, door prize kedua dan ketiga. 016 tadi, juara apa, door prize ketiga. Door prize kedua, 141, simpan hamuna. Jadi naeng marende ma au, marpangidoan tu hita saluhutna. Dapothon hamu au. Nang i, baen hamu las rohangku. Molo las rohangku, berarti las roha ni panitia do i nang las roha ni hita saluhutna. Mauliate, manduda bayon. Na di luar, maju ke depan. Maju ke depan. Masuk ke dalam. Baen jo amang. Molo adong, naeng mangihuthon, ihuthon ma sian tempat. Unang pola ro tu jolo, gabe ganggu pikiranku. Rap hita na dua hasian manduda bayo ni. Martopat jo hita sude. Ai luar biasa do. Rap hita na dua hasian manduda bayo ni. Las sugalmi ma aco dahurumi. Mama Clara. Lae, minggir dulu. Sai busi saonang, sai busi saonang. Ala ni ho dohot tu ho. Iya. Pos do rohami tu au ito, songon i nang au tu ho. Songon antu na mauasi, siolhi tu ho ito. Molo so pajumpang au dohot ho marsahali sadari hasian. Sai busi saonang, sai busi saonang. Ala ni ho dohot tu ho. Coba diperhatikan ini tulang yang tersayang. Oke. Dohot i. Songon bontar ni bajumi. Dohot i. Burjumi holongmi tu au ito hasian. Sai busi saonang, sai busi saonang. Ala ni ho dohot tu ho. Ai nga hudokkon nangkin. Ulang, ulang, ulang. Oke. Ulang. Ini khusus saya sendiri. Karena yang mau nyawer jadi bingung. Ulang, ulang, ulang. Ulang. I do pasti. Gabe jala horas. Taulangi. Karena tadinya mau nyawer saya uang cepet, karena dilihat tiga yang nyanyi, jadi bingung, gak ada yang bergerak. Jadi, ulang, bos. Rap hita na dua hasian manduda bayo ni. Rap hita na dua hasian tu parmahanan i. Las sugalmi ma ito dahurumi. Michael Sumiko tu au hasian. Baen nama ito, holan ho nama ito. Nunga di ateatengki. Asa ro ma hita. Songon i nang au tu ho. Songon aek tu na mauasi, siholhi tu ho ito. Molo pajumpang dohot ho Marsahali sadari hasian. Sai muse saona, sai muse saona. Ala ni holongki tu ho. Ias do holongki tu ho ito songon bontar ni bajumi hasian. Na hasuhatan burjumi lagumi tu ahu ito. Ingkon ho nama ito, ingkon ho nama ito, parumaen ni dainang i. Ya, musik. Kok belum ada yang maju? Maksudnya apa? Hah? Keenakan ya? Maju dong. Ayo. Habis ini nanti bere kami mau menyanyi. Pos do rohami tu ahu ito, songon i nang ahu tu ho. Songon aek tu na mauas i, sihol hi tu ho ito. So pajumpang ahu dohot ho marsahali sadari hasian. Sai muse saona, sai muse saona. Foto dong. Ala ni holongki tu ho. Difoto dong, enak aja. Oh, oh. Ias do holongki tu ho ito songon bontar ni bajumi hasian. Na hasuhatan burju ni lagumi tu ahu ito. Ingkon ho nama ito, ingkon ho nama ito, parumaen ni dainang i. Ingkon ho nama torus, ingkon ho nama ito, parumaen ni dainang i. Martopat jo hita sude, martopat jo hita sude. Luar biasa. Tapi saya curiga, curiga saya. Kok nggak ada yang maju, termasuk abangku? Kenapa? Karena terlalu bagus apa nggak cuma nyanyi doang? Ah, terima kasih. Nanti saya maju nyanyi lagi. Jadi boru kami, sini sayang, nyanyi. Mana panitia? Ini ada 150.000. 200.000 cuman saya nyanyi. Padahal harapan saya tadi 1 juta. Penasehat pun ternyata nggak punya uang kali ya. Oke, masuk sini. Mana kardusnya? Sini. Jadi nung sidung on borunta marende, marende dope annon trio dadakan. Ya, sini. Sini. I do. Ingkon sampe mahal itu hape manumbang, kan? Oke ya, buat boru kami ya. Asa taparrohahon di anakkonta. Asa ro ma hita. Ayo, Dek. Martoba, Dek, martoba. Buka maskernya, sayang. Buat boru Siagian ya. Dibuat ho di tangiangmu, buat ho di tangiangmu, inangku na burju. Na marorot tondingki. Martobat jo hita saluhutna jo. Luar biasa. Dibuat ho di tangiangmu, buat ho di tangiangmu, inangku na burju. Luar biasa. Boru Siagian, ya. Hei. Sai sahat ma inang na pinarsinta ni rohami. Sipata salaan. Tartutup au di langkangki. Dibuat ho di tangiangmu, buat ho di tangiangmu, inangku na burju. Di parngoluonki. Mauliate ma inang. Di sasude i pangkophopmi. Saur matua, penggeng saur matua, paihutihut hami. Penggeng saur matua, penggeng saur matua, paihutihut hami. Ye. Jadi kurang puas suara dia. Oke, baik, buat boru Siagian, terima kasih. Kurang gogo. Saya sebetulnya tadi mau mendengar suara indah dari boru kita, tapi karena memang, karena kita semua semangat dalam acara ini, sehingga tidak sabar untuk menunggu, ya, gilirannya. Mauliate boru hasian, mana si cantik tadi? Mana si cantik tadi? Udah kabur? Hah? Mana dia? Si cantik? Mana? Mana? Mana yang nyanyi barusan? Sini dulu sayang, sini, sini. Ah. Sini sayang. Namamu siapa? Nama orang tuamu siapa? Nama mamamu siapa? Tinggal di mana? Tolong dulu dikasih tahu amangboru atau amangboru atau siapalah. Oke, makasih. Nama aku Santi Siagian. Nama mamah aku. Nama aku Santi Siagian. Nama mamahku Mangita Sinambela. Aku tinggal di Kayu Manis. Nama bapakmu siapa tadi? Ah, ini putri atau pahompu kita, ya. Putri, namanya? Santi boru Siagian. Nama orang tuanya tadi? Anaknya dari bere kita Salmon Siagian. Kita tanda do tahe, kita berikan aplaus yang indah untuk boru kita. Semangat ya cantik, bagus suaramu tadi. Cuman karena ada yang ganggu-ganggu, tapi nanti mau nyanyi lagi enggak? Enggak lagi. Oh ya sudah, nanti tahun depan nyanyi lagi ya. Yang indah bikinnya tahun lalu. Tahun depan ya. Oke, oke cantik. Ya, semangat terus. Jadi, halo, di hamu bere nami, boru nami. Mantap do. Au, karena saya butuh dana soalnya. Kalau nggak mantap, ndak usah lah. Ba do, bisa nggak merangsang kita semua yang ada di sini untuk maju ke depan? Mana? Bisa, Amang. Trio dadakan, maju ke depan. Untuk menyanyi. Nggak tahu judulnya. Namanya juga dadakan. Tapi kalaupun dadakan, berikan yang terindah. Oke. Supaya, ya, on, kita indah. Bagak do on, tulang. Lagu aha nangkin, le? Au do bawa na parjolo. Bawa na parjolo. Tondi-tondingku do ho. Tondi-tondingku. Tondi-tondingku. Tes. On angka tulang, nantulang, pariban, ale-ale. Tondi-tondingku do ho. Oke. Molo songon i nian, jongjong ma boru Marpaung i ate. Molo boi jongjong angka boru Marpaung on bah. Nang pe au naeng marboru na pitu. Lagi? Oke ya, buat tondi-tondingku ya. Au do bawa na parjolo. Diida ho di portibi on. Au do bawa na parjolo. Dihaholongi ho. Au ma na haduan hamagoan sian ho. Molo marhasohotan ho. Hei, boru Marpaung. Ho do gabe panggoaranki. Jala ho na laho manjunjung goarhi. Ala sasada ho dilehon Tuhan i tu damang dainangmon. Unang mandele ho marnida donganmi. Ho do artangku di ngolungki. Hei! Boru, bere, yang di luar sini. Jadi dong, udah di luar ya. Unang huida ho marsak. Boru Marpaung. Nasa tolap ni gogongki humandoi. Unang huida ho tangis. Maniak ate-atengki manaoni. Tondi-tondi, tondi-tondingku do ho, hagogoonku do ho, boru hasianku. Sai dapot do ma haduan na boi manghaholongi ho songon na hubahen ho. Gabe ma tutu di ho. Bereng hamu jo berenta on na marende on. Boha do angka paribanghon nai? Habis ini saya minta Ama Pingki untuk nyanyi. Di dia do mama si Clara on? Tu dia partobasa? Ho do panggoaranki. Ho do gabe panggoaranki. Jala ho na boi manjujung goarhi. Ala sasada ho dilehon Tuhan i tu damang dainang on. Unang mandele ho. Unang mandele ho. Tarida donganmi. Ho do arsakku di ngolungki. Unang hubege ho marsahala ni gogongki hubaen do. Unang hubege ho tangi mangiak ateatengki mambege i. Tonditondingku do ho, hagogoonku do ho, boru hasianku. Sai dapot ho ma haduan na boi mangkaholongi ho songon na hubaen tu ho. Tonditondingku do ho, hagogoonku do ho, boru hasianku. Sai dapot ho ma haduan na boi mangkaholongi ho songon na hubaen tu ho. Oke. Thank you very much. Oke, mauliate. Jadi, sahali nai ate marpangidoan hami. Anggo lagu sada nai. Boi do dongananmu? Oh, Pitu Batu Martindi. Boi do? Molo so boi keluar. Unang mangaributi. I do. Bagak do memang. Sada Batu Martindi. I do. Habis ini. Pitu Batu Martindi sada Sitaon na Dokdok. I do, pasti. Boi do? On do tong. Boi, boi. Anggo tulang hasianhon. Urupi. Mantap. Siap, Komandan. Sipatorang hamu panitia on ah. Mulak nama ho tongkin nai. Anggo tulang hasian on. Mulak nama ho. Hol tiap ini on do na bagak. Ala naeng mulak nama tulangta on. Songon pandok ni angka natuatua tahe. Pitu Batu Martindi, alai sada do Sitaon na Dokdok. Au anak siangkangan mondok. Na matean ama. Na gabe pangganti di hahahangki nang ibotongki. Mansai godang do na naeng hupasahat tu ho. Ilu nang las ni roha, holan au do na umbotosa. Ndang huparsoada basabasa ni Tuhan na nilehonna tu au. Marroha hamu tulangta on, masa isi hamu undul. Alai saonari na masihol do au. Gabe taringot do puang naeng ro i. Mansai godang. Mansai godang do na naeng hupasahat tu ho. Ilu nang las ni roha, holan ahu do na hubotosa. Ndang huparsoada basa ni Tuhan na nilehonna tu ahu. Saonari na tung na sihol do ahu hamu. Ro ma ho hamu. Satongkin pe di pingkiran. Asa hupasahat, asa hupasahat na di rohangku. Satongkin pe di pingkiran. Asa sombu siholhu, asa sombu siholhu, jala apus ma iluphon. Oke. Asa sombu siholhu, asa sombu siholhu, jala apus ma ilungki. Oke. Oke. Jadi, luar biasa, bah. Mauliate. Sabotulna. Amun bagak do memang anggo tulang. Ndang huboto na bagak manang na daong suara i. Abar bagak tulang. Alai niatna i ma na bagak, i ma na tahamauliatehon. Ndang i. Alana ndang parende hita, alai semangatnya luar biasa, on ma na gabe penghibur di hita saluhutna. Tu abang niba Ama Pingki. Ayo, maju ke depan, berikan lagu yang terindah, yang bagaimana kita bisa. Holan ahu do mangantusi ho. Langsung. Jadi, i ma tutu, mauliate ma. Mauliate di amang MC naung pasahat tu tiba. Jadi, i ma tutu lagu sian ahu, Holan Ahu do Mangantusi Rohami. Ciptaan atau penyanyi Arsvindo Simatupang. Luar biasa. Arsvindo on sebenarna par Sidikalang do on. Ai goarna songon i burju ni angkang niba boru Panjaitan tu ho, Abang. Oke. Na burju angkang to. Saya undang anak-anak saya untuk tampil ke depan. Anak-anak saya tampil ke depan, istri saya untuk mendampingi papa mama. Anak-anak saya. Anak-anak saya, istri saya ingin mendampingi saya, ingin menyanyikan lagu ini untuk punguan Pomparan Raja Marpaung Bogor, bere ibebere yang di Bogor ini, sekitarnya. Agar biar kenal maka sayang. Holan ahu do mangantusi rohami. Holan ahu do na boi manganju ho. Tangkas do i diboto ho ito. Ndang na marmeam-meam ahu manghaholongi ho. Next, next satu lagi. Anak saya mana? Ani, Ani Iskia. lagi. Mana? Boru Panggoaran. Boru Panggoaran. Ini boru Panggoaran saya. Ro ma ho boruku. Vicky Rode El Shaddai. Insya Allah. Insya Allah tahun depan kalau dia marrongkap sama marga Sirait. Ini boru saya. Yosafat. Ima tutu. Holan ahu do na boi manganju ho. Tangkas do i diboto ho ito. Mauliate. Lagu berikutnya. Masih bisa lagu permintaan satu lagu? Boleh, boleh. Kalau masih bisa, kalau masih bisa, kami membawakan lagu lagi, satu lagu lagi. Boru Hasianku. Kalau bisa, iya. Iya. Boru Panggoaran. Sama dengan siapa? Sama dengan Boru Hasianku. Boru Kebetulan. Hasianku. Mana borunya? Ini boru saya, boru Panggoaran saya. Asa ro ma hita tu jolo. Ada boruku. Balga-balga ma tabaen. Asa adong tamba ni kasta. Boru hasianku, boru ni ate-atengki. Ho do boruku, tapudusku si pusuki. Burju, burju ma ho, na marsikola i. Asa dapot ho na sinitiang ni rohami. sahat ma na pinarsintamuna. Boru hasian, ho do boru panggoaranki, na sijujung goarhi. Anggiat ma ho borungku na gabe sijujung goar ni bapamu on. Tu dia ho pe mangalangka, sai anggiat ma tutu goar ni Marpaung on, goar ni Marpaung on. Boan ma tu dia inang boru hasian. Burju, burju ma ho aho, na marsikola i. Asa dapot ho na sininta ni rohami. Molo matua sogot au, ho do manyarihon au. Molo ho do na mandomu au. Boru panggoaranki, sai dapot ho ma na sininta. Hei. Ai ho do boru, boru panggoaranki, sai sahat ma na daging ho. Molo matua sogot au, ho do manyarihon au. Molo matinggang au inang, ho do na manogu-nogu au. Ai ho do borungku na manggoaranki, sai sahat ma na di rohami. Ai ho do borungku, boru panggoaranki, sai sahat ma na di rohami. Ye. Mauliate, mauliate. Mauliate. Horas. Mauliate di hamu, abang niba, Amang Pingki dan keluarga, di atas sumbangan lagunya. Luar biasa. I do, i do tong, baenon do pangaringkarina. Jadi, ala naeng simpul nama ulaonta. Door prize yang hadiah pertama di hamu panitia, ro hamu tuson hasian. Asa takocok, dung i sidung ma ra ulaonta ate. Alana nga marnida, nga mulai laho jam 5 nama. Jam 7 boi do tulang. Jadi, molo hubereng do memang di pestanta taon on, nang pe ndang pola dipungut panitia songon toktok ripe. Ai bagak do tulang. Rap nian rohanami rame renta hita saluhutna mandohoti pestanta di apala di tingki on. Alai, ala ni halangan na uli na denggan ma huroha i di kehadiranta di apala di tingki on. 2 tahun ma hita naung berhenti marpungu. 3 taon tulang. On ma hita nangkin torop so piga. Molo au mandokkon lobi ma sian satonga otik. Otik. Ndang boi dohononku tolu paropat. Alai satonga lobi otik. Jadi on ma sebagai evaluasi ma di hita saluhutna. Nang tu panitia tarlumobi di hita saluhutna pengurus. Nang songon i anggota. Curiga au atik na so marsibeta-betaan do hita nangkin manang nantoari. Jadi nian di taon-taon berikutna molo boi nian hita mardos ni roha, asa boi ma nian hita marsibeta-betaan, unang holan mangandalhon pengurus manang na panitia. Nunga tung denggan dibaen panitia, i ma acaranta di ulaon sadari on. Tahamauliatehon ma i na on ma na boi tarpatupa ni panitianta, nang songon i dukungan ni penasehat, nang songon i pengurus. Mauliate ma di hita saluhutna. Door prize yang hadiah pertama. Kocok, kocok, kocok. Sini kawan. Jadi, amang ketua wilayah ma jo mambuat. Bah, nga madabu sude. Jo do hupamasuk jo ate. Ah, nga madabu ala ni kocok nga i huai. Iye. Unang ma jo ibuat. Alani kocok on sian bagas do buatonmuna. Mudah-mudahan nomor hu kaluar. Nah, musik. Kocok, kocok, kocok. Ah, tong madabu. Musik. Tong madabu. Deng, deng. I do. Ah, tutup ma. Kocok. Ho ma mangkocok. Iya. Iya. Pengocokan door prize untuk hadiah pertama. Iya. Ah, bereng hamu tu kamera i, asa adong rekamanna. I do. Ulangi. Dabuhon ma. Ah, i do. Hei! Buka, buka, Bang. Ah, ai dia tusuk-tusuk nai. Buat tusuk-tusuk nai. Ulangi. Keluarga R Pasaribu boru Marpaung. On, bagak. Mister Pasaribu. Iya. Hadiah door prize pertama. Musik select. Musik select. Kulkas satu pintu. Aha nangkin? Kulkas satu pintu. Jatuh kepada, wah, angka tiga belakangnya ini. Boi. Aha na so boi molo tu ahu. Beres do i. Nomor 3, nomor belakangna. Molo nomor parjolo, kosong. Bagak. Bagak. Tulang. Unang laso. Parlas roham. Anggo tu angka hula-hula. Jatuh kepada 039. 093. 093. Adong do 093. Iya. 093. Adong do. Satu kali. 093. Dua kali. 093. Nomor 093. Iya, batal. Adong do. Iya. Hah? Ndang adong, berarti batal. Kocok ulang. Iya. Kocok, kocok, kocok. Mana kocokannya? Oke. Ah, baen hamu tulluk-tulluk nga i, asa tor kaluar. Iya. Ini. Ah, kaluar be. Bagak, bagak. Mudah-mudahan ma 163. Asambuna uruku bambu. Molo ahu dapotan 163 tu laho. Karok rina, mambungol siamuna, patak rina, nah. Jatuh kepada. Hei. Nomor belakangnya kosong. Hei. Nomor depannya kosong. Iya. Nomor tengahnya enam. Hei. Berarti 060. Iya. Adong do. Pasaribu, boru Marpaung. 060. Batal. Batal. Satu, dua, tiga. Hei, satu, dua, tiga. Batal. I do. Ingkon na madabu tu boru do on. I do. Pos ma roha ni hamu hulahula nami tu boru. Ba, pas, bagak do tulang. Adong do. Tulang tau. Nga olo nomor huomba. Baru. Angkat tangan baru, baru. Olo. Ai tongtong nomor mendekat-mendekat. Ai kocok hamu ba boti. I do. Tetap kocok hamu tung bagak tulang. Nomor belakangnya kosong, nomor depan kosong. Nangkin 60, sonari 50. 050. Yeay. Hei. Adong do. 050. Satu kali. Satu, dua, dua kali. Tiga kali. Batal. Yeay, batal. Anggo di konaon nama. Nomor 143. 143. Oke. 143. Maju ke depan, lari. Yeay. Tes. Mana nomornya? Dari sektor 3. 143 dari sektor 3. 143 sektor 3. Sah. Jadi dengan demikian selesai sudah pengundian. Mana tadi? 143 dari sektor 3. Catat. Tolong maju ke depan. Panitia, panitia. Maju ke depan. Sektor 3. 143. Lewat tu panitia. Satu kali. Dua kali. Panitia tolong direkap. 143 tolong maju ke depan. Door prize yang pertama, kedua, dan ketiga. Iya. Jadi, hei, jangan terlalu senang, duduk dulu di situ. Karena aku mau dengar, duduk dulu, duduk, duduk. Duduk dulu. Duduk yang manis. Duduk dulu di situ, tapi dekat-dekat depan. Itu. Mana bere kami tadi yang mau nyanyi katanya? Ini dia, Tulang. Mana? Bere kami mau nyanyi. Ini, Tulang. Berapa kira-kira kalian mau dapat? Waduh. Kalau nggak ada, berarti nggak usah. Ada. Ini lagu terakhir. Habis ini langsung ma tu pembagian door prize. Baru ba hita marende. O Tano Batak. Mana? Ini ya. Bagak hamu, baen hamu bere nami. Baen hamu. Cek. Ya, yang dapat door prize masuk ke depan. Cek. Ye. Cek, cek, satu. Cek. Cek, satu. Cek, cek. Cek. Sipaturahon hamu on angka generasi penerus on. Tar dulu. Tar, tar, tar. Tar. Ini kan bere. Kontribusinya ke punguan berapa? Kontribusi ke punguan berapa? Oh, ini sumbangannya lah langsung. Ini kan bere. Kontribusi ke punguan berapa? Ah, langsung ini. Iya, berapa? Langsung, langsung. Kontribusi ke punguan berapa? Oke. Langsung, langsung. Langsung, langsung. Jadi, oke. Naeng marende ma i anakkonta. Sungguh luar biasa, saya senang yang seperti ini. Sipaturahon hamu. Jadi molo naeng marende inna lahi, unang marende ho ate. Unang marende lae, unang marende lae. So, di pudi, ndang boi. Pokoknya mereka mau nyanyi. Musik. Hei. Si. Menduga diriku tak pernah memahamimu. Bahkan kau selalu curiga. Jangan kau salah menilaiku dengan semua sikap diamku ini. Jauh di dalam lubuk hatiku terukir indah, terukir indah namamu. Sayang, mengapa masih saja kau ragukan diriku? Ketulusan hatiku kupersembahkan hanya untukmu. Sayang, andaikan kau bisa melihat hatiku, kau akan menyadari betapa ku sangat mencintaimu. Kau salah menilaiku. Iya. Dengan semua sikap diamku ini, jauh di dalam lubuk hatiku terukir indah, terukir indah namamu. Mister Sitorus. Oke. Mari. Sayang, sayang, mengapa masih saja kau ragukan cintaku? Ketulusan hatiku kupersembahkan hanya untukmu. Oke. Sepatu rock, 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 musik, oh. Sayang, sayang, andaikan kau dapat melihat hatiku, kau akan menyadari betapa ku sangat mencintaimu. Kau akan menyadari betapa ku sangat mencintaimu. Mauliate, hita saluhutna. I ma jo tusi. Kalian kantongin lah itu buat jajan. Ya. Nanti tahun depan lebih meriah lagi diajak teman-temannya yang sederajat. Jadi di hita saluhutna. Nga lam sepi ate, nga lam sepi. Nga lam sepi ate. Toe ma, songon i do bangkona. Tapahundul ma jo, tapahundul. Tapahundul ma jo, tapahundul. On nama ra terakhir au berkata-kata. Mana ini mic-nya? Jadi, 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 jadi. Tes, satu, dua. Ya. Ala dung simpul sude acaranta di apala di tingki on. Mandok mauliate ma hita tu Amanta Debata pardenggan basa i. Nunga tutu didongani hita di acaranta di bagasan sadari on. Hata hamauliatehon ma i tu Amanta pardenggan basa. Songon dia pe acaranta di bagasan sadari on, hami selaku panitia menyampaikan permohonan maaf bila mana ada hal-hal yang kurang berkenan. Sebagai laporan panitia, bege hamu. Halo. Bege hamu, bege hamu. Bege hita saluhutna. Laporan panitia songon parhepengonta di bagasan ulaonta di bagasan sadari on. Unang annon sungkunsungkun. Na parjolo ma i pelean. Pelean hita sadari on 1.223.000. Mauliate di Tuhan. Na paduahon tortor pengurus Marpaung 1.500.000. Mauliate tong nang di Tuhan. Na patoluhon ma i marende pengurus Jakarta 2.060.000. Mauliate di nasida, mauliate nang di Tuhan. Na paopathon tortor Marpaung manang hulahula 3.988.000. Na palimahon tortor boru 3.362.000. Na paonomhon tortor bere ibebere 1.992.000. Total ma 14.124.000. Mari kita berikan aplaus. Saweran nyanyi. Termasuk berarti saya tadi ya. Termasuk saya berarti. 770.000. Jadi, apa ini tulisan sektor 1, sektor 2, sektor 3 ini? Tolong dijelaskan saya. Halo, panitia sini. Panitia, halo. Panitia sini, tolong dijelaskan saya ini. Sini dulu. Ada di sini nomor 8 sektor 1, 2.440.000. Apa ini? Sektor 2, 233.000. 2 juta. Sektor, ini iuran. Oke. Sektor 1, iuran 2.440.000. Sektor 2, 2.330.000. Sektor 3, 2.380.000. Total ma hepeng na masuk di kepanitiaan di apala sadari on, 22.045.000. Mauliate ma di Tuhan, mauliate di hita saluhutna. Bereng hamu bendahara i sampe sujud ibana. Mauliate. Jadi memang dirancang panitia do hita di apala bona taon sada sahali on ndang adong pungutan biaya. Gratis dari kas. Jadi adong do angka na toronjong rohana mangalehon angka donatur nang songon i sumbangan angka uang tortor di apala di tingki on. Jadi tahamauliatehon ma i di taon-taon berikutna, mudah-mudahan akan lebih baik. Alana marningot do hita di jaman saonari COVID-19. Jadi ndang pola tabebani di hita sasama anggota. Las ni roha i ma nian kehadiranta i ma anggo na niparsinta ni panitia nang songon i pengurus di apala pestanta di sadari on. Nang songon i pe pengurus nuaeng mamereng godang ni toropna na ro di apala di tingki on. Marboha bahenon ma hita na songon i dope haroa bangkona, na adong ma angka ulaon na uli na denggan nang alasan-alasan angka na asing. Sai ditumpahi, diramoti Tuhan Debata ma hita saluhutna, pengurus, penasehat nang songon i di hita panitia nang anggota. Jadi tasimpuli ma ulaonta di bagasan sadari on, marende ma hita, i ma sian ende O Tano Batak. Molo boi nian parmusik nami diiringi hamu tong diurupi hamu hami, i ma di na laho mangendehon O Tano Batak. Nungkon ni manang martangiang do parpudi parjolo. Ha? Jadi sebelum mangendehon hita O Tano Batak, martangiang ma jo hita nian mandok hamauliateon tu Amanta Pardenggan Basa i, nang sekalian hita mangido tumpak jala pasupasu sian Amanta Pardenggan Basa i. Pinasahat ma tu hamuna pembina penasehat nami. Mardos ni roha ma hamuna, maju ma hamuna tu jolo. Mauliate. Jadi di hita saluhutna punguan, anggota punguan Raja Marpaung, boru dohot bere. Baen hamu annon di grup pendapotmuna, molo dison holan otik do hubereng. Molo hubaen hami annon sungkun-sungkun manang na gabe pertanyaan di grup ni punguanta taringot tu arisanta. Boi ma ra hita nian marpangidoan hami tu hita saluhutna asa boi hita martatap muka. Mauliate ma di Tuhanta nga lam tu dengganna i ma taringot tu COVID-19. Boi ma i annon di grup ma taalusi sungkun-sungkun ni sekretaris umum annon. Ate, di hamu. Hah? Boi ma i antong, bendahara arisan pe na manungkun annon tu hita saluhutna di grup, taalusi ma. Tadukung pertanyaan ni bendahara arisanta. Adong dope? Jadi, santabi ma di hita sude, tulangku, nantulangku, angka pariban, manang amanguda inanguda. Molo boi nian, mararisan ma hita langsung, alai adong syaratna. Molo ndang olo manjabui, ndang pola manang dia, ndang harus ijabui, boi do tong layananku online. Alai, molo ise na olo ringkot rohana manjabui, boi. I do tong. Jadi, sonari, songon na tunjuk tangan tulang portipaku, tarsongon dia pandapot ni tulang. Unang mardalan hamu, pendek do tali ni miki. So tung putus annon. Maju hamuna, molo adong komentar maju. Jadi, i ma tutu, songon sungkun-sungkun ni amangboru, nang sekretaris, nang di punguanta, ala balga holong ni rohangku tu punguanta. Apala molo boi nian di pertama ni Covid on, di bagasnami ma mararisan. Ketemu muka. Mauliate. Syarat prokes. Mauliate. Jadi taawali ma berarti bulan depan. Rohangku, hita ma na mardongan tubu, na marboru, bere, ibebere, di punguan ni Raja Marpaung. Di bagasnami ma, molo so pangidoanku da, molo boi. Bulan piga? Bulan opat. Bulan opat. Bulan opat. Oke, bulan opat. Boha? Arisan ma hita di bagas ni abang niba Ama Pingki. Boha? I ma. Toe ma. Boi ma i annon. Mauliate di kesediaan ni abang niba. Lanjut ma. Boi ma annon i berkomunikasi hita di grup arisanta. Mauliate. Adong dope? Ia. Boi ma i. Boi annon online, boi. Ndang. Au do na manentuhon, au do kepala rumah tangga. Au do kepala rumah tangga. I do, pasti. Au do kepala rumah tangga. Au do lurah. Sai menentukan ala ni balga ni rohangku, masihol au tu na mardongan tubu, boru, bere, ibebere na di Bogor on, di bagasnami ma nian, molo siap pangidoan, bulan opat on, di Cipaku ma. Boha? Mauliate, mauliate, mauliate di minggu pertama. Jadi pinasahat ma tu penasehatnami asa baen hamu tangiang panutup sebelum hita marende O Tano Batak. Partingkian pinasahat. Paima maju penasehat i mambaen tangiang. Jadi di hamu parmusiknami, mauliate ma antong dipasahat hami tu hamuna. Sai lam tu malona jala lam tu sehatna ma hamuna, i ma di na laho manguluhon angka palupalumuna i, sai las ni roha ma saluhutna di hamu saluhutna, i ma pargonsinami. Na hurang lobi di pambahenannami di hamu di bagasan sadari on, mangido maaf hami. Mauliate ma, Tuhan Debata ma na mandongani hita saluhutna. Jadi mauliate ma, didok panitia. Alai hita tetap adong do patokan di angka na manggohi ulaon, olat ni na boi ingkon na sintua ma nian. Alai molo tung so gari ndang adong, boi do iwakilhon. Asa tung gok ulaon, singkop tangiang, gok dohot pangidoan sian na hamu sintua ma. Alani do nangkin pangidoanku, nga mangkatai ahu dohot amang natuatua i, salah satu ma sian anggota naung sintua. Jadi do bang pangidoanku tu ho, Bang Pengki. Anggo songon ahu mangido, baen ma tangiang asa tung gok ulaonta. Ate, mauliate ma ate. Jadi ma tutu di hita Horas. Horas. Ndang sude dope. Horas. I ma tutu. Las situtu rohangku di hita punguan Pomparan Raja Marpaung na adong di Kota Bogor sekitarna. Nian, mulai sian taon 2021, mulai adong Covid on, sampe hutelepon do tu bendahara umumta, i ma itonta Nyonya Hasibuan, Nyonya Marpaung boru Hasibuan, asa molo marpungu nian hita di bagasnami ma nian. Di bagasnami ma nian. Pertama, ala holong ni rohangku tu punguan on. Saya bangga jadi Marpaung. Balga ni rohangku do nian. I do asa molo boi nian sian rohangku pangidoan, hape ibege Tuhan i do tamiangku. Holong ni rohangku tu hita punguan Pomparan Raja Marpaung boru bere ibebere na di Bogor on. Ba, mauliate ma di Tuhan, untuk bulan depan yang pasti arisan di hita bona taon ni Marpaung ningku ma jo, hudokkon di bagasnami ma. Di bagasnami ma. Boha di hamu dongan tubungku. Dongan tubungku, borunami, tulangnami, amangborunami. Setuju, mauliate ma tutu. I do tutu. Songon na pangidoan rohangki, tercapai do hape. Berarti untuk bulan na ro di bagasnami ma hita marpungu songon arisan pertama di Covid on, di bagasnami di Cipaku. Na uli, na uli, na uli, na uli abangnami. Lanjut ma. Songon na bagian roha ni amangborungkon, ahu sidohonon rohanta. Ahu mangalanjuthon jo. Jadi annon, molo ise na marlomo roha manjabui di jabu ni tulang par-Cipaku, ndang pola be huputar di komputer. Langsung ise na olo manjabui. Ipangido ma langsung. Molo adong dua tolu halak na naeng mangido, baru iaha ma annon dohot pentul ni korek i, boi ma i. Ise na dapotan. Mauliate, mauliate. Alai, ba molo online pe, boi do. Ndang i, alai molo online annon, ndang dapot imana, hape nga ipangido. Jadi na undengkan annon, molo adong na lobi sian sahalak annon nunga habis sian jabu ni tulang, contohna tolu halak, tabaen ma annon i boras i tolu, pentul ni korek i. Ise ma na dapotan nasib ma, i ma na manjabu. Molo adong. Alai molo so adong, berlaku seperti semula, online diputar melalui komputer. Alai, i pe, boi do manjabu imana, boi daong. Mauliate. Ate, nga, horas ma. Horas, horas. Keterangan do sian ahu, mauliate di hita. Baen hamu ma tangiang i, Amang. Memang amangborunta on luar biasa do. Dilehon do rohana tu punguanta na sangap i. Memang, na burju do i berenta i. Raja Marpaung boru bere ibebere. Mauliate amangboru. Inna rohangku pe nian, sian na salpu pe, sian taon na salpu pe, nga hudok tu bendahara, kalau bisa ito, ningku tu Nyonya Hasibuan boru, tu itonta, Nyonya Hasibuan boru, Nyonya itonta, boru Hasibuan, Nyonya Hasibuan, tu ma aha, hudokkon molo boi bagasnami ma. Ala tung masihol ahu marpungu di bagasnami. Gabe, gabe. Mauliate ma hape dibege Tuhan i do hape na di bagas rohangki. Gabe. Ya, harapan saya untuk bulan depan marpungu ma hita di bagasnami di Cipaku. Amen. Mauliate, mauliate. Gabe. Na uli. Ima tutu. Na uli jala gabe. Songon hata ni sekretaris nangkin, ise na dapot arisan, ima be tamiang. I do. Jadi, molo songon au pribadi, pasahatonku ma tamiang tu Debata i, na mandokkon hita marpungu untuk bulan depan. Amen. Jadi, haleluya. Marsada ni roha ma hita. Marsada ni roha ma hita. Bapa kami yang ada di dalam sorga, puji dan syukur kami ucapkan kepada-Mu, ya Bapa. Kalau sampai hari ini Tuhan memelihara kami punguan Pomparan Raja Marpaung Bere Ibebere di Bogor ini, Tuhan. Sampai hari ini, Tuhan, Tuhan menolong kami. Ebenezer, itulah yang kami rasakan, Bapa. Tuhan, kami bersukacita, Bapa, di mana, Tuhan, cuaca yang baik Engkau berikan kepada kami di dalam paguyuban kami ini, dalam acara kami ini, Tuhan. Kami boleh bersuka hati, bersukacita di dalam acara kami, Tuhan. Kami tahu ini semua karena kemurahan-Mu, Bapa. Biarlah, Tuhan, sukacita daripada-Mu menjadi bagian kami dari semua, ya Bapa. Biarlah kami, Tuhan, boleh mengucap syukur dalam segala hal, sebagaimana tema kami pada hari ini, Bapa. Biarlah kami, Tuhan, selalu mengandalkan Engkau di dalam segala hal. Itulah kerinduan kami, ya Bapa. Bapa di dalam sorga, Engkau tahu, Tuhan, untuk bulan depan pertemuan kami, Punguan Pomparan Raja Marpaung Boru Ibebere di Bogor ini, Tuhan, akan bertemu di dalam rumah kami yang ada di Cipaku. Biarlah, Tuhan, Kau berikan kesehatan pribadi lepas pribadi, sehingga pada hari H-nya, Tuhan, kami boleh berkumpul, boleh bersukacita, merasakan kasih karunia-Mu, Bapa. Terima kasih, Bapa. Bapa kami yang dalam sorga, bersyukur kami, Tuhan, kalau dalam acara kami hari ini, Tuhan, Engkau telah memelihara kami dari permulaan, pertengahan, sampai akhirnya, Tuhan, dalam ibadah kami ini. Biarlah, Tuhan, Engkau menyertai kami sebagaimana Engkau menyertai kami, Tuhan, boleh tiba di gedung ini. Bahkan sekembalinya kami ke rumah kami pribadi lepas pribadi, Tuhan menolong kami. Kasih karunia menyertai kami, Tuhan, sepanjang hari ini. Oleh sebab itu, Tuhan, kami hanya mengandalkan Engkau di dalam kehidupan kami. Tanpa Tuhan, hidup kami ini akan sia-sia. Oleh sebab itu, Tuhan, biarlah kasih karunia memberkati kami pribadi lepas pribadi. Terima kasih, Yesus. Oleh sebab itu, Tuhan, kami bersyukur kepada-Mu, Bapa. Terpujilah nama-Mu di tempat maha tinggi, sekarang ini sampai selama-lamanya. Jadi, ima tutu, sahat ma hita pasahathon songon hata ni topianta i na mandokkon, ajarilah kami doa Bapa kami. Rap ma hita mandokkon doa Bapa kami. Bapa kami yang di sorga, dimuliakanlah nama-Mu, datanglah kerajaan-Mu, jadilah kehendak-Mu di bumi seperti di sorga. Jadilah, berkatilah kami pada secukupnya, dan ampunilah kesalahan kami, seperti kami mengampuni orang bersalah kepada kami. Dan ampunilah kesalahan kami, seperti kami mengampuni kesalahan kami. Untuk Yesus. Dan sekarang sampai selama-lamanya. Amin. Amin. Jadi, sebelum Ota No Batak, nangkin na mandapot door prize 1, 2, dan 3, maju ke depan. Maju ke depan. Ada hadiah pertama dan kedua, ketiga. Pahibas hamu, pahatop hamu saotik. Iya. Mana yang juara 1, door prize 1, door prize 2, door prize 3? Pintor atur hamu ma parhundulmuna, di hamu penasehat nami. Asa bersedia hamu mangalehon door prize. Nga be, jadi angkat hamu ma, di hamu panitia. Pinangido ma tu amang niba Ompu Jepta, asa dimohon kesediaannya untuk memberikan door prize yang, hah? Oke, berarti yang memberikan door prize yang ketiga, mana ketua panitia? Ketua panitia sudah pulang? Ah, sini sayang. Sini, sini. Door prize yang kedua diberikan Amang Penasehat Ompung Kevin. Hadiah door prize pertama diberikan oleh Ompung Jepta. Oke, musik, baen hamu musik-musikna i. Asa las rohana. I do. Hadiah kedua. Hadiah pertama, baen hamu tuson. I do. Oke, baen hamu ma hata-hatana i. Jadi mauliate ma. Ya. Kebetulan boru bere do ate. Tonggo boru ate. Jadi anggo taon on boru lebih berbahagia. Alana door prize pertama, kedua, ketiga, tu hamu na manjalo. Jadi mauliate ma. Jadi mauliate ma di Tuhan, mauliate ma nang di hamu, di sasude hahipason ni daging dohot tondi. Boi hamu ro tuson dohot las ni roha. Aut sugari ma jo ndang boi ro tuson. Tontu halak na asing do na dapotan. Alai marlas ni roha ma hamu, malo-malo ma hamu mamangke on manang songon dia pe ulina dohot tabona, berengon dohot lengketna ate. Las ma rohamu, pasahatonnami ma on tu hamu, mauliate ma. Musik. I do, sahali mangalehon ma angka hamuna amang penasehatnami, nang songon i ketua panitia. Musik. I do. Sambil ma hita marsijalangan, sambil hita pamit-pamitan tu angka donganta, asa tatutup dohot lagu O Tano Batak. Mauliate. O tano Batak, haholonganku, sai na marlugu do ahu tu ho. Ndang holom ho do, ndang dong matangku. Jadi di hita panitia unang jo pintor mulak. Masihol do ahu, sai naeng tusi. Di hita panitia unang jo pintor bubar. O tano Batak, sai naeng hutatap, dapot tondongku, tano hagodanganki. O tano Batak, o tano Batak, andigan sahat ahu naeng mian di ho sampulok i. Molo dung bisa. Mauliate ma di hita saluhutna. Mauliate ma di hita saluhutna. Na hurang lobi di hami panitia, maklum ma hamu, maafhon hamu ma, mangido maaf hami tu hamuna. Mudah-mudahan di tahun ke depan boi lam tu dengganna i ma pesta bona taonta. Mauliate ma di Tuhan, mauliate di hita saluhutna. Horas, horas, horas. Naeng bia di ho.